Se po mari na kale sia me tisi mana pe anga o to na e le mafai e o se mea. Tai mito le mai fa me ruto te ele tu lai lima tau tua de radio Samoa su lima i va toro amo. Mana toro muni mano ta to tru nei mai ngala pia pio la sa su lima se te maru o lo fa ta lo lava ia mi spo ta po inga sa ne aso ma lo fa ma losin mano de tru ia le ngate lea ia le au ngalo pa ia le tua Sava penano fola tana le so ke risol nei aso tal tonu tu fita fao tau mafa pa le nganga alu mal mana le upoleola ni nganga mo ia malo mano ia le po tato no mal tai mal proclame le fionga loia le por si fiel malo tato no fa tai le fionga loia ya Olinda Woodruff ia mor pa no ino lon taimi ele mo la se have no no to nge o la va sa ele maro lo le fionga loia ia me spo so na nga Collins male no fo no ia lo mai la ma la pa mo fo ia pia sa pe apo tu lam to te lea ne taimi pa la mo ta pio mai mano le tunu i mele lei ia wala mar sil pia le lu mo ta to o ne solina tu la pono a e po ni si me fa lu pesasi ia ta no la lo ia ma la mai me uma e pa tai le fionga o Linda pa no ino lon taimi le pia sa pa mo le no ia pa pon mano le tunu ta to pa no longo ma ta ngo fia pa mala mai na o ala tu la fono e mesum ta upu i tono moto malao a inga pa la tonga o la vai kane sia e manino mato le mai pe ona pa pongal mano le tono i pia sarte le o ma proclame i o obina tuai ia mata upu e maua e ta tolu pia ia bere pata ba le o ne fai ma fonga ta moli o le radio Samoa e meso le ato le tono u le afingalo Sofia le tua ia mato pata lo patu lau fionga le loia Piongal pertua le ulwa ili o Linda Woodruff ma lole so i fua manuia ma lole pale mai nefia pia tonu sa e anga i fo i ta po inga le nei aso ia i whaptai le whaap no ino lo tai mo le malo le ta tunu umarangang wha anolo pa tano pat ia e whatalo whatu lau a fionga taito whaftai fo lau a fionga le whaapa no ino le nei taimi a mo le tapo kalame e whatalo whatu fo le pa ia malu sa molo whafunga mai le nei e fiafi le nei po kalame ai mua lava tātou te ulima whatasi di ia tātou te maa o langi ona olana pu le whasoi fua malana pui puinga malona alofa wa lai fo i ona tātou tue mawale nei te me e wi lava e moni a aula o fionga taito o ka oka ni tuangia ia le ngata el whaale a inga o mātou whaalotu ia whapea fo i o tatiu te i le ngaluenga ia ai tati tau mawhai lava e awa o lava kaltununga whaale tangata na mai e le li il tāleni tau te u lima whaatasi whaale tangata ia matatou soani leisi a tau te whetu whaai ia le atua o le taimi nei o le tā polkalame awa le se polkalame ume uti le tā taimi nau le awhai tū la lo iai se mata upo lo tupu i o se ulunga li i le vai aso nei na o le nei lava tati tau mawhai ai lava ai tau mawhai lava lo tangata ona olo o iai le a iat tau al tamaititi e pitu tau sanga a o le tu sa o ma o tau mawhai i a tonu o le lava e finau le loia mai le si tu ave ese le fale fatau le fale lai no foisi tamaititi ai i lota ita tu langa o le tina pa pea fo i grandchildren whanau e ta tilo si tamaititi ia mai se wauwa ai whaaltangata ia i si nei fitu tausanga o le manai e si tamaititi to e manai e fo i lona ia lona tau mawhai pe au atu maltina fisosani ia o le mata upolo tupu e leo se me e o a whai na in tatu tanga Samoa ai o mea lava e a whai na umai lava tangata pe a le lava ia le pe a le lava le ono sai ma va ai le me tau ona whai pe a whai o ni me a whai na i tamaiti wa tangata moni e whaingo fie ia te o me tau le family court
ia le falfa masino le ia me fa le unga li ma me fa I me totino me no foi a inga ia esa o te tano lava I le piki na o me te tawona o tula ia I me o falfa masino fa penei ai pangale nei wo faile lo ia nei tu le tu I offer mai o le fine nei le lo lava se me I le family court ia ai le a faina ele fa pe el o la vai lo I tangata fa pe na mo pola e mo tu tu ele ia la tu lo tangata e fa pe e faini fita wa inga maselo ia au te la tu te so ani stamititi o me o tupu ile fa pene o lo ngali wa te ia ai mana o na no fale sina moto sanga tele e tutongi ia le mokesi o fale nei New Zealand ia awa to fo I overseas le tama ia wale mana na le fo mai ale wa fo le la mana o wa faila no lo I New Zealand mana e fa tau le fale le no foisi fa fine masiam tama e to tasi alla tama o tama le o ala o uma to lua ia o le ala bala na fa na ula vasine o no fomalo tina o le ala bala e tau mafa ia si fine fenga luenga ele sanga tama tuo foi ia mavai sian tama ma avela onga lewa onga wa le fitsa sanga ia le mela le bo mai bo manao bo manao le tamalo e afu fa tau le fale ia na matal no ale mas fino foi atu tele o me le family court tele fa ia awala tele lo ia ina manu ka we fa ia e tengo fie laba awa taito o le me fa pea le family court e iai la lo le vaenga tolu o le family court rules o le purpose po le auna o nei tula fono le family court ia whaafaingo fie uma me whaitutonu o le family court ia awane I taunga taha whaafaingo fie ia vave o na whai ma awa foi ia ma oponi a ia tangata umolo o a whai nai ia ole vaenga nai tolu le family court rules ia ole isi me ia awa foi ne iso na whai ni isi me lazu fafo e alu ai tupe ma taimi ma fi nau vale ai te tau lama no tilo ile anganga tonu lavo le family lo a New Zealand malelo lang e oponi a ia tangata po I tutonu a inga ia ole rule la le na po tula fono ila lo vaenga e tolu family code rules e se lo fata wa ina ia e lo wa lava tangata ole si fo la me ole vaenga e lo fuluono ole Property Relations Act ole tula fono la fo lele e vai ai ma oponi ai I le vaenga o meto tino a se unga li I po tangata e ona se fate te inga fa peuni fale poni poni mea fale me fa pena ia e oponi umai la lo le ma tilo la fai awa ai to vai se unga li wole o to nofu ia e fa ngala tu la fonu na le Property Relations Act e vai ai ele afoi ele fa masino le family court ia meto tino ole me silio ta o ilalo le vaenga e lus pultol e se le fatavo ina le tula fono lea le fa tau la vai fai mai le fa opunga fa palangi the court must have regard to the interests of any minor or dependent children of the marriage ia tu sala ole fa tonu mai ai lava o le falfa masino e tau lava no tilo ia fa masino I le afu I ai tau o le tamaititi ma me te tau na pui mo le ola o le tamaititi o le maina tamaititi la titi o se a le ununga li I lea e bo e le fa le tonu a le me silo na tau o te fie tal noa tuai o tula fono fa pene ale al tato malo in New Zealand elena o tula fono New Zealand e fa tawo ina le puipuingo o tomaiti nei fa pe la batanga o tomaiti fa ale o le la iti awa o le mena le sa
o te vaaya ia ngangolo ia tu mai le situ e pa wale mela tilo ia o afoi o le fale matupe a ele o tilo i le ai at tawas mai titi a le mela lava la tilo ia o fe a fa tau nei le fale o fe no foi sinei mai titi e pitu sa sanga talo fai a le la talata le fale o lontina le tong ya sentina e alwa le aonga ia o la fo wai yena ia na bola iti i tonu le aonga la aonga ai pangale nei e fina mai lava lisi tu ele ai o le yai le ai tawol tama o lo overseas po lailo na tunu e a fo fa tau le fale ma ia vave le fainga ia o le tu wa inga le tu inga tu lo lava ia a te lea ruenga o nā tua inga e moni lava whaatinga loto fo istemi ia ai o le me lava e sile ona whaatawa ina o ai atu tawa ta mai titi o le me sile ona tawa fo manu o lea e talano lea mta opu e se le telo tu la fono ma le tawa tu la fono lalangi wa sai nia New Zealand e a foi wa leva ona sai nia New Zealand e whaatawa ina ai le puipuinga o ai a tamaiti. Nei whapea nisi o tamaiti ala iti e leo whaatawa ina le tulafono. Tilo i ai mai ai le tulafono. E se le telo tulafono ale laulangi o loo sainia, sa sainia e New Zealand, ma o loo whanga ina New Zealand puipui ai a tatawa tamaiti ui lava na le fitu tau sanga e iai la le Universal Declarations of Human Rights a tamaiti ia e iai le vaenga lufu lima lufu ono to spulu e se le whaatawaina ia o le sifo la mea ale a le sila tu la fono laulangi e se whaatawaina mo ne mea a tamaiti o le mea tau le Convention of the Rights of Children o le vaenga na sa ingia New Zealand tasi iwa tolu e pui ai lava ia tamaiti e fai mail tu la fono na o ai ata tau malava tamaiti e te tau lava ona whaatawa ina ai mai se lava i tamaiti e iai ia ni me e te tau ona pui e le atu no e le ngatala le tuatasi e le ngata i le imatua au tato malava i tutono New Zealand e iai tato tiute i tamaiti whapene ia malisi la me fai mai e o foi la le tina ia o le tiute o tato malava i o le tina po le matua le va i el samatiti ia fai uma awala ia mawai ia ola sinei tamatiti ma ola e i tutono o se ainga e pile mu wai o fia ma maua le alofa ma maua le malama atmosphere of happiness, love and understanding o le manai o le tulafono ia e whapena fo ila i tono le Declaration of Rights tamaiti e lewa na adopte le General Assembly i le pulu November tasiva lima iwa ia lea lava i matua e whaonga ina mwhatau ina New Zealand e ala ona o ta nei ia tatawa tamaiti awa i efo i tātou awa tele o tātou i Samoa lātou ta tele i malamalama ia so i au tala titi na yentu la fono laulangi whape te sangia e Samoa e pui e o lau tātou la iti o lea lava e ma o le mana ia i o New Zealand ele sea o faia ni me le family court awa ole o te focus o te tau mawhai lava fai me te sele me tau lotu ma mea ele o i le high court ma le supreme court ai sea wala te family court se vanga na lava wa yese me ta ua lava o te tau mawhai e fina i sea ia te tau sangata e peila o le wha upunga a loia i situ o le fine lea Mrs. Woodruff e le loa lava ni mea o le family court ia au whai atu ia ok awa o tele o i o te whatau mina ni me valea wha pena e pau olo o tiute ia
ia o fai lava la ai sa finau lava fa e tu wai lava fa mai ia o mele sa tauna fai o mele sa tauna fai fa te inga e mana o fo e su e me tau tupe o le fine ma me lava fa mai pe ai ni tanga na no fo masi fine e wai ona o le tamai ti sa fa na o le taimi ai le i o tangata no fo mai fapu ele i maua ele no fo mau fo le i New Zealand ia e tutongi le tupe le farma e te fulu afe tutongi ioi ia i le taimi na whana waisi nei tamai titi ia ai te i wa tu la i le toma ai tia i lava na o le tina e vai ia na tau mawhai lava la i o le nei tina la i titi o le titi po ia si o stina ma tau mawhai lava i au wala fo i e a fo i e mawai se le tupe tutongi ai le pili le fale mai ia a nei lava faisu le suenga pe ia stangata fo le sa ele te taula o le winga o tula fono fapea e pe ana o ta ua i o le family court law i lalo le vaenga e tolu e whaapatino lava ia whaingo fie le whainga ia awane i alu ni taimi whaapupu i ar whainga o mea ma whaingo fie ia ma awane i whaataunga tā te leina ia mawa malesi me ia o poni ia tangata o te tonu o a ingo lo tupu ai mea ia o lea lai ma nei ale tatu tula fono ai panga lea ia e leo whaatawa ine ni tangata ia ai mai se ia i lava lo ia leo whaatawa ina pe lai whaate ia lo watanga ta wai pe una taua ele whaapeo ni mea o te whaia ia sa uma ana o family kona o whaia mai ia le tolu spul tautanga ai o e wha e alo lo ta taimi i me te tele fo i e whaile i le hai kod ma le kod o whapio ia wai tele tangata e a whainai a nei mea o le a whaina o le tamaititi e fitau sanga e oi o te whaak tāua ina rapa taito ai te a ioe ioe a whapea la e le whaataua ina se loia e tūna se loia e wha e pei o leisi tū foi le e whapea ia o le tamaititi o la client o le tama e te tauna whaataulo mai tūpe lea lea me ma whina ia o longa winga wale ai se a ya na tamaiti e lui e uma e me fa pene wale ni fale no foi na tamaiti pe a fai ai le tau ma fai le tina e o poni le a ya sine tamaiti ya i o le ala foi la le na o a tu ua ya unga luenga ia ai tale lima tale fai le babea o tale tau ma fai na fai pepa tau ma fai e toi le nei tamaiti ia ai te latu ile kota ai sausi me o tiro nei pape e talo fai e fastai le li ilo toma fai awa si me e se la titi ia ai te vai e tua ia o so mai lo male nganga fa le tina vai uina lo ia le fa pe la ve se le nganga lo fa le tina ma fa kwena ia o le nala na te toma fai la o le la vala e toma fai ai o le winga o le auna o ta polkala me samo ai ni me whape tupu ia tato ia lolofa mamana tua le family court law e o lea lava i le vaenga e tolu e whapatino mai ia o se tūla fono i te tau o lea na ala o na tusi ma whai ni sila ia vade ai ona whai ia ni whai ungai me tau inga i tutono inga ai awa ne whaataunga tāina, awa le umi, awa le so na whaia fuani mea le te tau o na whai. Ai tilo ma o poni ai te tau o tangata, a le me sili o na tau o le tātanoanga, o le ai te tau o tamaiti. Tu sa lava po le ale le titi o tamaititi. A whai o le me, o le ai te tau, i me no fuai, ia ma whana, ma le leile me no fuaina ai tamaiti ia ola ioe le saonga le mu ia malava me tulou lava ia lava me ai malava ioe ia ai e vai te pe fa te ia lo tangata ia o tangata e paula val me lai te kilo ia e na pe na o tupe lo wa lo ila o interpretation
po la fa winga ina o nei me uma sau le tongi mai le e o le la wina fa mai le lo e lo tanga ta fa ni family lo ke aka ia io ai le se me fa pena e awale awa fuale ia le fa ta waina me fa pena ia e pena manta we si wa tinau le titi o tanga ta fa pena me fa pena o pola e motu tu lo moni lava ai tilo pe iola o le ola o le tangata, ola o tamaiti, a wā talo whae o tamaiti li taimi nei, ia o lai la iti. E lau te le mawhai, o na whaia ni au wala e puipui, ia la tu wai atu tau, ma whina wai ia maua se whale nofo pēa, ma le a ia tutono whale o le nofo ai. A walo na ola, ia o le tiute la e le ngata le tiute o le matua le vaia. ia le whanau a le tiute o tātou malava le community e tau te whesoasoani i se tina ma se tangata whape a whaifo o se tamā ia tātou whesoasoani le tamā ma ia sila fia le tātou polkalame e se le whātāua ina o ai ata tau o tamaiti e le tā ua lava e nei e mai e loia ia mea whaaltula fono o laulangi le saini lima i New Zealand ia ai ona o lo taita lava ngā ruenga o tamasani il whaonga ino o tula fono ia mai fafo i me se ia whai ia na whātāua ina lava lo suesueina o mea lava tula fono mai fafo i ke le whai tatu lo ia whapea fo le whainga o lato ngā ruenga i le whapea o whai atu nā ai o le me sili o na tāua o le aiata tau o tamaiti e whaataua ina le tulafono New Zealand ma whaataua ina New Zealand a wa umana saini lima New Zealand e tulafono lalulangi e pui ai aiata tau o tamaiti a le a tali tuali maina la el tato malo ma le kota New Zealand ia e lona winga wala to le whangaina ia tulafono lalulangi e mawhai ala ona ave fo'i i le talasanga le tangata peina o whai fo'i i le te case mua lena ave to ala i le United Nations ia whapena fo'i ona tue whai ai ele oni whapea o lo ta fia ta watu ni mena ta whai le ai o le wha tawa ina o le pui o le ola sinei alo le titi o tato malava i ele tiute a fai po e whea ngai ma se tina o loo popo ngā tia po whainga tailo na loto i ni me whapene ia mana i fo le tato i loa le whalongo mai le tato polkalami o na i loa lea ma fisosoani i ai e ma whai ma tele a wala i lunga tula pono e poni ai lo lea i ata o le tina a fai o le tama o le tele la wata mai tila iti o le tina i e tu wai ia na tivitilo la ai mai se me no fo ai o le ala e pa wale me mana ai le tama nei ainga o le whaatawa e watula na tupe a whai atu o le fia le mana stina na te whaatawina ai tutongi pe ia le mokesi ia no fai masiana tama a wai lata le mela wa o ngai sta mai titi ia wa settle po wa mana ia foi le olango simela titi a wa leva no foi na ola mai ia tono nei fale salu ona whanau ia samoae o le tātou polkalame e ala lavan talno me whapene ia o poni e tātou le alofa i whanau ma o poni le whea alofani ma fisosoani i nisi o pōpua ngā tia i tūlanga whapea e pei ona tā wolo watangata e se asa o whaia ni family court thing so bena le tua ia o le lo le tu o fa mai o te le lo fai le ai o e fa sa o te lo fai ai o te tano lava piki na me o lo o te tawo na o tu wai e tau ma fai so ani ai ona o me fa pene o le tele ia lo na e fai ia me fa pe ia a se me fa tawo ina lava o le tau ma fai ia maua se result pe maua se fai unga e file mu wai ai mai se lava le pui no le ola sta mai titi e le aisa na me mawhai awa o le titi i le taimi e fina wai ma whaapele tau mawhai o stangata matua e tu e se ia
pe tule ese ia male fale tulo lava pushing out of the house ia ai afu ai atatunga lua fatasi lava e mafai lama on tatu so swani e tamu pai ona fasa me fatene ia taito la wafionga voi ko ma fa ta fa tula malo fonga pe ai so sili le ta ai ore ma tango fia lava le le voi fia fi ma me se lava le wo e tano le tu langa le ia ia ma lama ma pa po le pa ponga ma lo ta to tu e se le ta wo alo pa na o tono ma no e se le po le ta wo ya la tu ia alo pa na e me to ta to pe na e ta wo mo mia fo ia alo pa na ta lo mon ta to so ni ai i se tu langa ma fa ai awoni o ta to fa po le tu langa pa le wo e we va e ia tu langa tauna e so ni ai ia te wo e alo mai ai ia te tona we le o se ke usiano le la tu langa e va pe ona ta o lo ia o linda sa mo tu pele ta tu te fia lava e whai o ngā nuenga le leia vi ia no tātou atua ia me se lava o le sau noa lava o linda o le tutu whaatasi o lima whaatasi ngā lua whaatasi tasi le whina ngalo o le loto e whai ai mea umama ia mau pele loto ma o ne whi māsara salo ai i tū langa lo wa pe nāna wha ngā salo ai po le tātou whoranga ia me se lava o tutu no mene o maota malawa i tono a inga o tono ainga whaala tongo ma i tulanga e whete e na i e teime whete e na i e fo i ono o alom whanau ai malama lama lava tula pono o inai manino ai ia au whala manino e fo le mata le vai le mano le atunu ia matato fia e o pongi tato te wai le ase silunga tula pono ai tato via tula pono tato mulmurita iai e umare aso wa maua fia o tau tātou uma tātou te maua fia ai a tātou so lea tu la ponom tātou wo le manino ma le mautino le tu langa e apu ia tātou mta pono inga e umane le aso wa popo ngā tia ona e toi mana tua leo proklame o linda mtaito lena wha amana lama tu e turanga uma ia uia ala o mea pe ole upuna tu lau le papona mano le tunu a o ia ala o mea alu yana tu la pono e matua fia no ainga ia mai se foi o lau e sila fia me tonu fa ia long fa nau ai munia au le sau no nga olinta o isi tu lo fo le ngana le afia mtangi fo inisio lo ia le pa pe o mata ua ni suafona o nisi foi e ta ua ia la to le tupe e pa wan le mo ia ina le tupe manisio o fo le o aseta e va ai po o lava ma toi tu nang va pena e anga focus anga ia mata upolo ia pa nga solo a pa tai am mo tu pa tai olinta on le ngalo malam lama ia mai sol pa malam lama ino tu la fono ia mamta upule tu o le ngata yalom pa nau au ta tu ai ngo tangata matu tua ia le manino lama ia ma tor pa malo va toile pa malo le tunu be lo fa tau va tau mo ni atu le ia le porenga le radio Samoa ia me sol malo le tunu le pa ngong pa ia le atua ia mo atu fa malo ta pena malo sound fa tel manatu le tunu wa pa no lama le afai tu la ia na po eta dia e ma tu ia to e me tu ia fo tanga ne fia fi ele no fo te mi te mano lo na ni por pa bea o tai ia le wa mai ia ta tu no le fo e fa ma la ma tu no ma ia wa to fa ma no ma fa tai anga le ia mo pe le lo ma lo si tino si le nganga ia me so la ngono le fia mai le li e tau tu ai le tu lo te le tu ia Collins ma le no fa no manuia fo nga se lo fo o pizza lo ia i le ala ngai luma sanga iane ai o taito ifu manu ia mo perfi le more ni tono se lua ngā ruenga ia lava po le luon sai ma pa pale e le faingo fiel fe ngai ma malo le tunu ai pa te lo ma lo lava pe le on sai ia o lua ma Collins ma le no fo alo na fo lo ia ni se o lua lo ia ma ngā lua fa ta se tono to ngā ruenga fa mea le ni manuia po imano longa ne fia fi manuia po tanga e me se o tu ne fia fi ia le vai aso mua fa mea le ni mo moni so fo mea malo le tunu linda lo so fo le hola taito le tau tua le radio Samoa o la tanto maputa i la Samoa mua pe atu sai malon pil ngana mo tem nei lo fatu mo lo Collins mo no fala mo nia po le lo ofisa lo ia le lo fa manang le tua ia ma tu isa usau no anga muli tata ma mai manang fa no fa tai lo fiunga tai to fa tai fo
lo fionga tamali lo soani mai ile afa malmala mai na maltalo ino tamata fa pene ia faftai sa te vi ia pele tu elon soani ia fa amu ia foi lo tangata o le te mafai atu a o lo o soani mai lava il tapol kalame ia a malmala ma tili sinai o tatou tangata wa o le au na lava le na o soani e le fa pe o faia seis lava la angango le anganga lava ia mawol soani ma ia mawai ia ni me soani o tatou tangata pe atu tupuni me fa pene ia temine tau te vi ia pele tua tatou talo tama o langi e tai o tatou kola pui mai tatou le nei vai tau ia tatou maua fu le feloa inga le vai spo al temine fa manuela o finga taito fa pe foi ia le ainga fa pe foi tatou a radio Samoa fa manuia foi le pa ia malu Samoa lo fa funga mai ia alo fale tu e tai pui ia tatou malava tatou feloa ile vai spo ile tatou sal temine ia fa soi foina lo fatelea tu lava ia soi fua taito tai te lava olinda lo fatelea fa soi fua ia fa soi fua kionga loia le naia lulua eli olinda Woodruff pe ona fa pon mano le tunu ia soi fua munia tato fe no ai e le aso sa mo mo le tu lai lima taimi tu lai mai lua su lima minute ona ta le tu lai ono ta le ono tato saninga no tu pe ona masani ai pe la manea la le fe mala mal ngalo tato tu e fiafi le tu lai ono o le tai o sa ninga sunga pa penga ya Martin Mariota ia mare kanisia pa tonga ke siano sa mo I mangele sipo sunga pa penga ya Martin Mariota mali e pa ka sa I mangele sipo pe atali tu la e ono
Sipo Mario Kananapo Theological Seminary mai Kananapo America Samoa lo tuane tupu taimi tula mai leo ua spuluono minute ona ta leo le tulai ono ta le ono tato sauninga notu tata yor sauninga sunga papenga ya Martini Mariota ya mare kane sia papo tonga ke sia Samoa I mangele sipo pe tani tulai ono to patalofa to ito tuane radio Samoa sulima Eva toro a mo le maro le tunu ya toro nei au kilani maro tu ai le ngante le o tunu le mau pe lava ma puta mai ai le pinga Sofia le tu so sto vini lava nai pana witi la uso tulio la to fa salanga so sto ese so se moto nga se ngase moto malawa pa to tori nga se ngase o tino le maro le tunu to pata lofa to ale to ale radio Samoa su lima Eva toro a mo ta lofa lava ma nole soifo maria ma nol folau tato mo mele fia la sa sulimo se te manu olo fa olvi inga foi le tua I me sili na te saunia le to so fomo tato vola e mai so la singo na ba yaso tona e te foi lo fa fomo le fale tale tonu la mantato fa se foi nisi o moto malawa le afia o moto malawa wala upa ia ne tua ya tale tonu lama e lepsi ngia lo fo le li a mia ni se tu orto tele wa lo na filangalo pa me swele nganga le li I a inga fa no ola na ya no fa nau pa ta lo fa twai ta lo fa lava I lo tato tua wa I fo le manu lu ya me swele tato fo longa le we le masina lo na iva le ne po to sanga lu lo fa ya tu mau na ma bi inga ile tua ma tu pa mano ma pa tai mano le tu la to sa pa mano rosi ta po inga ile ne yaso tufi tau fao tau mapa pa lenga ele fingo fi ai ono aso tenga lue ai o lo le aso sa ia le aso nai pe lau filinga ma o le aso le nai lui tau bina ai lo soifua o mai ti munga lu tangi o le manu lu ia fingo fi en fai fai unga ia ele papel se pa masino a le pa manu si au mota tu ma ufo o oro le sa pa uti munga wa malulu se yo lotu ia le nasa nga o kim o malulu yo ya ko fe mai fa yaso le yo ele ase me li ro se panga le li de va pete bala watu ona pete lai mai le le ya taito se yo le va yaso kariaku yo se yo le asa o kariaku le ila bala au mai le bala au tu fa fonga le ila tsalo tali mai yo ia ai fo po dala to inga te taro te tano mai ia taro le talia le li matalo talia le ia tato fa man losi o le taua le na fa man losi fa ma oni nga venga le li ia e maulunga lo na vi inga tu mor fa ta va yo tato ngata ia tato fa man losi a ono aso fa man losi pe kimu pe fa manulu etu o fa venga venga e ko alo pulo manol fa man losi nga venga tua ia mauto malawa a o le sa tato pa malosi pen pa malosi nga wen em fa mia ne tua ilo tato so fu mo lo tato o na tu ya te ma no fa malosi tapo inga le ya sa mo vi ia le lim fa mia tu le tua ya me so le pinga lu to fia le tua sa tu rai ya wa o por sulu yo tato wa ma lama yo tato wala ya mana wani nga mo yem lon malo pa tala ba tu lungo le penga tu langi ya fanga ma po e marainga mano manuela sa pa pena po ya miu fa amosa fa tai le ngata lea o fa tai amosa mai melpone marainga fa tai tele lava ma mai tamali protein ya mano fa tai lo fa po e tamali protein mano lava fa malo singa venga fa pena po ya solo sami marainga fa tai tele lava mano le ma puta mai tonu na ngai umai tapo inga le ne yaso amnia le tua tai ma puta mai sono sami marainga ngata leo kisa sol fai ya marainga ma lai tu le ala papa pa te tele lava kisa sol fai tato mo mai pole pia pele sa yan tato falem tato tapo ile li ma no pa ma losi kisa sol fai le ngata lea o ta ele to le pai ali pele pa tai marainga lo maputa mai Australia mano la to wala to sauninga ia ile li ia lo va fo ia ai fo ile silia o yo sia marainga ia mano la pa tai
le mau te mai e oi mano lava e oi tātou te mi tātou te whawaiwai ai e ai mano lava whaptai o asa la ulu ma le ainga mau te mai e au le nā manuia mai le apia pio le sa ia mai lātou lava o mau te mai ia nai vi inga ia o tāli ai po i le sunga le whapengainga ia wāna tātou sa ngā roto nea piafi.
se ai o mi inga i runga e mi i aloi I lo alofa mai Oe ole ala upu moni male ona Oe ama kuai o matonga wale sa matonga I lo alofa mai A apa mai
Mario Canesi, Papa Tonga che siamo Samo mai mangele sae tu Yesu tami tu le mai surono minute ona surono minute te ale tu lai ono pa dala batu ya ta ele to le pai ali pele malola ma tu mai pena po ya kinti maloso ele di ona mai shalo tui balatu le tonga ya ele di ma losi sauninga i le aso papte amosa mai me pone malainga paptai map to mai kisa so le fai malai to le lau papa paptai map to mai solo sami ya yeleli paptai map to mai to mari proten ya yeleli onai ua mai a sauninga i le aso ma no fa ma losi nai minute tato te tu le tato sauninga notu pe ona masani ai tai o sauninga le sunga le papenganga ya Martin Mariota Marekani sia papa tonga Cristiano Samoa i manga le sipo in nai minute ya mano lama le papai pa ponga ponga malo le tulu ya wia lama po i le ne piapi la to lungo le ala yo e pe lama no pa ya awor pa nga ina telefoni ya ole na ya patala bat po ia abalongo pa some ia manola va patai map to mai menu po ile sa pati la to ngala o pa ngai no telefoni ta tia lei sang le moi moto mlawa ia ole i ngai nai le li ai menu po ia tu moto mlawa la to ngala ni si banga i am ngal venga pa mia ni si tu to pe am ngal venga ia pa mia le li na minute dato sounding out. Poi si ochina talenga ya la lauta wa sa pepe tuli ya lo maputo mai merapat lo fatu la talenga la lau wa sa pepe tuli ma lo lava pa tai muia sa pati mi po ne pia Wow.
te vele tu lai mai le wa tu la mani tu lai ono le wa ta pena mai sunga pa pe ngai ya Martin Mariota mo le tato sa ni nga no tu ya mai le ka de si pa tonga ke sa sa mo ma ngele si fo sa mo le tu pele us mai la fa ponga Samuai o maia se tato tapua e atu le atua. Oh
ia te mātou le li e, a one ia te mātou. A ia tuina atu le vi inga i lo suafa, ono lo alofa, malofa mauni. O le tatalo mo le angang pa ia, tātou i fu matatalo le atua. Le atua mātou te mā. E pa ia mama malu lava lawa fio, o a lawa fio e au le mana le vi inga ma le pule au au malava. O mātou iai lumo lau fio le nea fiafi. Mo le atu le angang o le whaftai, o le whamanu ma le whanetanga, ono lo lava alofa ua tele mo i mātou. Ai pa ngā lava lea, o mātou longona le vai ma le lea atua toa i uruma. O lea, se ie alofa, mawina mailo angang pa ia i lunga o i mātou. Ina ia mawhaiona mātou whai aile nei sauninga, ile anganga ma le whamauni lava. Ono Yesu. Amen. Tātou pese atu le pese o saunia. Whaitawina o le tusipa ia, tusi whiwhilia mai le whiangainga tuai, tusi ale perfeta iona, matau mua, o te whaitawina mai le whaiupo ono, se ia whangata mai le whaiupo sfurmari ono. Whafong maia, o nisi ne o a whiong pa ia lo tātou li. O na alu atu lea o le ali i waa ia te ia, ma whai atu ia te ia. A whape whea e oe, le mo ngase. Ina tu la ia, ina wala au i lo atua. A tonu e manatu mai le atua ia te i tātou,
ina ia le oti i tātou. Ona lātou whē tau talo talai, lea, ina o mai ia, se i tātou whai le vili, ina ia tātou i lopo o ai o mai ai le nei mā laia ia te i tātou. Ona lātou whai leo le vili, o whaasanga fo i le vili ia iona. Ona lātou whai atu ai lea ia te ia, ina tau mai ia ia te i mātou, po ai o mai ai le nei mā laia ia te i tātou. O lea ea lo whaiva, o whea e na e sawai, o i whea e lo nuu, o ai e tangata na e tupu mai ai. Ona whai mai ai lea o ia ia te i lātou, o a o le e peru, o te matau i le alii, le atua o le langi, o le na whai le sami ma le ele mātutu. Ona matua whewhewhe ai lea o ia tangata, ma lātou whape atu ia te ia, se ale nei mea wa e whaia. Awana i loa e ia tangata wa sola o ia ai luma o le alii. Awana ia tau atu ai ia te i lātou. Ona lātou whai atu ai lea ia te ia, se a se mea mātu te whaia ia te oe, ina ia malu ai le sami mo i mātou. Awau o tupu pēle sou o le vasa. Ona whai mai lea o ia ia te i lātou, ina si ia ia te au, ma lafo ifo ia te au i le sami, ona malu ai lea o le vasa ia te outou, o wawou i loa o au, o mai ai le nea wha te tele ia te outou. Awa tau alo wha malosi lava o ia tangata, ina ia toi o iuta. Ai wale mawhaia i lātou, a wau tupu pēr le sou o le vasa, sa tinga ai i lātou. Ona lātou wala atu lea i lea li i o whape atu, mātu te ai oi atu ia te oe lea li ie. Awane i whano i mātou, ona o le ola o le ne tangata o le a avesea. Awa fo i ne i whae i lunga ia i mātou, le toto le tangata e le sala. Awa oe lea li ie, o e whai le mea o e fina ngalo iai. Ona lātou si ia e lea ia iona, ma lafo ia te ia le sami, ona mawai lea o le sou le sami. Ona matua māta tao ai lea o ia tangata i lea li i, ma lātou whai le taulanga i lea li i, ma lātou tau tō i ni tau tonga. Ia whamanuia mai lea tō le whai tau ina le tuspa ia tumawatu ia te ia lona lava vi inga nei se o le whaava vau. Amen. O le launga le swafa mamalu le tō le tamā le alu ma le angang pa ia. Amen. O le manatou tō matatou i nea fiafi whapea. Whatino ina o matawhaioi. Whatino ina o matawhaioi. Taking responsibilities. O le whaupunga whapea taking responsibility. E mawhai o na whatatau i se tangata o le whatino ina lana matawhaioi. Ia po se tangata foi o le talia e taua de ina se whaale tonu. E tusa lava pena ia whaia pele ai. Awa a le talia ina e se tangata e taua de ina se whaale tonu. E ua na whaasingo lima i le tasi i le isi. Ma o ina le maua e se file mu o se maftanga. O le whaafitauli lea, na tupu i le urua i tangata. Ia peo na outou sila fia. Na fasili atu le atua ia atamu, na lua a ai le fua o le la au wa whaasaina. Ia, wa tu lei e atamu le whaale tonu ia eva. Ai tu lei e eva le whaale tonu i le ngata. Ai whaatanga whaavale valea ai le ngata. Ia, o le winga lea o tangata o le talia ina e tau ave ina se whaale tonu. Ma ua wha sino lima i le tasi i le isi. Mai ua na awha ina ai le tōtele. E tupu foi le mea lea i le wā o urungali. Ai meise pe a tupu se whaale tonu i la tuk whanau. Ia, e tu le e le tamā le whaale tonu i le tina. Whapena foi le tina e tu leile le anga i le tamā. Au le matawhai ioi o le tausinga ma le whaafai lele ina o whanau. O le matawhai ioi o le tamā whaatasi ma le tina. Whape foi le wā o le whaifi au ma le ekalesia.
Pea tupu se wha le tonu le ngā luenga. Ia, e tū lei e le whaiwhi au i le kālesia. E whapena foi le tū lei e le kālesia i le whaiwhi au. Au le ngā luenga le atua e le nao se matawhai oi nao le e kālesia. Po nao le whaiwhi au foi. Au le matawhai oi o ta ngata whātua uma. Ina ia ngāla lue whātasi. Ma taua ve ina whātasi ni wha le tonu o le ngā luenga. Ina e sila ma ngai luma mo se manuia lau tele o tangata uma. O le melia, so se tangata lava ua talia e a vea mataitai i te tonu se ainga nuu ai maise le e kālesia e te tau o na nofo sauni. Na te talia ina so se whawhi tauli e o mai. Ma tau ave ina se wha le tonu o se maftanga o loo ia taitaina. O le melia, e lua mea e mana au mea i se taitai, o loo ia talia ina, e tau ave ina se wha le tonu o se maftanga. Mua, o le loto tele, ina ia tau tala i le mea sao ma le tonu. Lono lua, o le loto maulalo. E tau tino atu ma whailo atu, lona wha le tonu ma vai vainga o le wha tino ina o lona lava pito la au. O le manatu mo lao nge wha pea. O se tangata ua ia talia ina, e tau ave ina se wha le tonu, e loto tele e tau tala i le mea sao ma le tonu. O le tala ia iona, e leo se tala e tau wha matala ai. Awao se tala wa utou sila fia ma tātou iloa. Ao le vaenga o le tala le sa o feita wina. O atu vale le au waa. Ina ua fia ngai lo lato waa ma le awha. Fesili atu le au waa ia iona i le feipu e valu. Ina ta o maia ia te i mātou. Po o ai o mai ai le nei maa leia ia te i tātou. Ia, o lewa tau mwhaile au waa, e sa ili, po ai e maafu ai le ne a wha. Ina ia maua se awala e malu ai le vasa. Ai tali mai iona whape i le whaiupo iwa, o au, o le e peu. O te matau i le ali i le atua o le langi, o le na whai le sami, ma le ele mātutu. Ia, o le tali le nā le tangata ua talia ina, e tau ave ina se wha le tonu, a wae le fefe e tau atu le mea sao ma le tonu. O winga foi o se tai le lei, a wha le tonu se ngā luenga, e te tau ana wae ifo mua le tai, i lona lava matawha ioi. A tonu foi e ena i tai i wha anei ona po, o tai i wha polkiki, tai o ainga, nuu mai kālesia. A tupu se whaafitauli se ngā luenga, e mua e tū lei le wha le tonu i stangata. Ai e ngalo o na vai ifo o ia ia te ia lava, i lona tiute whaataitai. Ai e le whaapena iona. Ina ua fasili atu le au waa po o ai o mai ai le nei mālaia. Sa le alo ese mai iona mai lato fasili. E le pepelo fo i iona i lana tali. Aina loto tele o ia. E tau atu le mea sao ma le tonu. Matalia na te tau aveina le wha le tonu. O le whai longa le nao staitai le lei. Awa i ui lava na sola ese iona mai lona walawina. Au lewa vele nei whaafita auli. Ua wha lia ai ona winga wha mauni ma le loto tele. E tāpena ina ai o ia mo lona walawina. Ia e whapena le nei o langa. E telefo i taimi e so ai le vasa. Au taimi fo o ia. O lo o whao ngā ina e lea tua whawhita uli ma whaingata e ati ai. Ma tāpena ina ai o tātou tangata mo lana ngā luenga. O le manatu moli o launga e whapea.
O se tangata e talia ina e tau ave ina se wha le tonu, e tu ina atu lona tangata atoa, e sa ili le manuia mo tangata uma. O se tasi winga mātangu fie, o se taitai le. O se taitai e nau e sa ili mālo mo le lautele. Po le alava le whainga tā o a wala e mawai le toa fi le mōma le manuia, wa lava saunia o ia, mo so o se whaafi tauli, a wā le soifua manuia o tangata uma. Na whapena fo I winga o Iona, ina ua fasili atu le au waa I le whaiupu sulma le tasi whapea, se a se mea mātu te whaia ia te oi, ina ia malu ai le sami mo I mātou, a wā o tupu pēr le sou o le vasa. Ai ese le maa ngai o le tali o Iona whapea I le whaiupu sulma le lua. I nā si ia ia te au, ma lafo ifo ia te au le sami, o na malua I leo le vasa ia te outou, o wau o iloa, o au, o mai ai le nea whaat tele ia te outou. E se le maa ngai o le tali a Iona. O le tali le nā, o se tai le lei, ua wha mua le manuia o le lautele. O le sili ia. Ai wa nau, ina ia whaasa wina le ola o tangata e tō tele. E se le maa lie o le nei perfecta o Iona. A wā o le mafu anga wa sola ese mai Iona, mai ai lona wala awina. E leo le fefe. E le fefe Iona e tā lai le fina ngalo le atua. Ao le fia o Iona I tangata ni neva. I le tāpua I atua whapau. O lona winga, wa le manao Iona ia whaolaina e le atua ni neva. A ia o le toa sao le atua ia te I lātou, ona o winga whapau o lo o lai. Peitai, o le au waa lea. O le au waa lea ua atu vale lo lātou loto I lungo le waa. O lātou foi o tangata o lo o tāpuai, ia tua whaapau. A o lewa fina ngalo Iona, e ofo ina atu lona soifua, ina ia whaola ina le au waa lea, ua ola whaapau. O lona winga, ua mata o na ngalue le a ngango le atua, e liua le loto le fia, ma le loto ita o Iona. Ua le toi manatu Iona longona le fia I tangata ola whaapau. Ai ua alofa. Ma tau mawhai e lavia ina I lātou mai le whaafi tauli wa tūla I mai. O lea ua a vea le alofa o Iona, ma le ofo ina atu lona ola. E liua loto maa nganga o lea o vaa lea, sa tā puai e atua whaapau. Au lewa hiu o na mātatau ma whai tau langa I le atua o Iona. O le atua o le langi. O le nā whai le sami ma le ele mātutu. O se winga mātangu fia lea o se taitai le lei. E ofu ina atu lona tangata atoa e sa ili le manuia mo tangata uma e o foi I tangata e le talitonu I le atua. Awa e whapena le alofa o le atua, e le manatu whapito. Sa muai, o le whiau le nā o le tala le mo I tātou, I le nea fiafi. O wala awina tātou e a vea ma tai le le, e fo ia so se whafi tāuli pe a o ina sou le vasa. I te tonu a inga nuu mai kālesia. Ia tātou loto te tele ma wha mauni e whai le mea sao. Ma la ngona foi le loto mau lalo ina ia ola manuia tangata uma I la tātou taitaina. A wao Yesu lava ia. Nā sa saa whaoti lo na soifua mo oi mao. Ina ia liua lo tātou loto o tumo le anga sala. Ma whaola ina ai tātou. Pea tātou salamo moni ma whātua ia te ia. Ia tu mawatu ia te ia lo na lava vi inga, nei se ho le whaavavau. Amen. Tātou toi pese atu le tu le pese o saunia.
Tātou talo sanga, tātou ifu matatalo le atua. Le atua tō tasi pa iai lo mātou ta mā e whāwawau. O le atua le ta mā, o le atua o le alo, o le atua o le anganga sā. O lau whio lava o le alofa tū no ma le alofa muti vale. O lo alofa maluang le mo I mātou, e le mawhai o na wha matalaina. A wae sili ese ma atoa. Whaftaita mā, a wae mamoli mai le soifua ma le ola, o lau whanau whātua le ne afi. Whaftaita mā mo lo tau singa alofa ma leo leonga, e lo la tau soifua ma lo mātu ola. I le tele o whiao mga aluenga, whaale sa pati le ne aso. E le ngata I lea, au le whianga I ai whanau ma au ngā sā, manisi pokalame o e kālesi ese. O mātou whaftai lo mātou te mā. Ono le nei fufuanga o mātou maua. Maua ai le awanoa, I lunga le nei ala leo. Mātou te whai ai le nei sauninga pa ia.
E whaso atu ai se whi au. E ala e o awhiong pa ia e se o mātou atu pele o Samoa. Ai me se fo inge Ngusila. Mātou whaftaile atua i loa lofa malu wha mauni. I se o mātou atu pele o Samoa whape fo i Ngusila nei. I au wha manu yanga i e o teitaina le mālo ma le kapeneta. Ai me se le atu nua atua. E mau le tō wha pa ia maila u fio. E wha vai ai mea i loa lofa malu wha mauni. A wā se lumanai manuia o Samoa. Whaftai le pa ia o e kāle si e fia i te tonu Samoa ma Ngusila nei. E me se fo i atunu i whafu. O loo na nofo te talu ma tāpo ia se o mātua atunu ma le whainga mālo. Whaftai lau tala lei o whātofu si ai mātua uma i Samoa a toa ma atunu i mamau. Whaftai malua whiong pa ia o mai ai upoliola. E whai matai ala mo i mātou. Ai le ngata i lea lua ngang pa ia o le fsoswani siri mo i mātou. Taimi uma mātou te vai ai. Si sili lo mātou loto whaftai le atua. O no Yesu Kiriso lo mātou li ima lo mātou whaula. O lono maliu ma lono toi soifua mano mālo mai lioti ma li tunga mau. O mātou mawai le ole whaava vau. Pea mātou salmo moni ma whātuatua ia te ia. Ia tu mawatu ia te ia lona lava vi inga nei se o le whaava vau. Lo mātou te mai o le langi. Sila alofa mai whaafonga ina le whaato e senga au ta ngata ta pua i au luma. O ta oto i malai o mātou loto maa nganga wa e awa e sila fia i me umalava. O mātou mautino matari tonu wa nga sala i mātou. Ma wale eise ami o tonu i le thea ngainga malau o fio. Wale ato toa le ola wha mauni. I mea o lo o ngā lulue ma whaatino. I o mātou tofi ma tiute wa e walawina ai i mātou. I te tono lau e kālesia. Po so se mea. Ai meise o mātou tofi i te tono o ainga. Manu. Le tuai whaafonga maia. Ma wha maa ngalo mātou se maa ngasala. I le totu pa ia o Yesu Kiriso lo mātou li ima lo mātou whaula. Le tua whaafonga te tālui. Siri alofu maia. Mai whaafonga ina la mātou tāpua inga u whainei. Ia awina mai lo ngang pa ia. Ina ia mātou whaia ile nei sau ninga ile anganga ma le whamau ni lava. O mātou te taru le atua lo mātou te maa. O lo whangia Samoa malana whainga mālo. Ai mei se fo Ngusila nei. Ia iei lava o whamanu yanga iei lātou. O e o havea mataitai. Ia i loa ona whamua pēla o fio i mea uma i manatu iai. Ia tai ma le ongsai. Tai ma le alofa. Ia maua le whialufani. Ina ia manuia le atunu. Ai maise o tangata lau tele. Ia iei fo iau whamanu yanga le atua. I le nofo a e kāle sia e fia. Ia au auna. Ma tai o lo o ngā lulue e ati ai lau. Fe au ma lau ngā luenga i te tonu Samoa. Whape foi atu nui whafu. Whamanuia le tu i fuafuanga uma. E le atina ina o lau tala lei. So se tapu inga. Ina ia maua e tangata uma lau whaulatanga. Ai maiso o tupulanga lalo vaoa. O wali lumanai o atunu. Ai maise o lau e kālesia. Mātou te talo mo a mātou whanau. Pui ma malutia lo lāto ola. Ile o atu ma le foi mai i aonga mga luenga. O ai o mamai te tonu a inga. Whare mai ma so se no fuanga. Mātou te talo. Ia aanga le leila au fio. Papai atu o au wha amaro lo ia te i lātou. O a mātou te talo ia. Whaatasi ma le tero te talo loto le tangata lava ia. Ia whaia pe ielo fina ngalo. Ai leo mātou loto. Au le manuia ma le file mua la au fio le atu le tama. Le alofa sisi le ese o Yesu Kiriso. Ma le maftanga le mo tusia ma loa ngang pa ia. Ia tu mau mai o mātou lunga.
Malunga lau whanau le lau langi atoa nei se o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Si ponga mali o le kolisi pa mai pe au mai ma nua. Sta si o bi inga no tātou atua tu mau mai nei oe. Pa mai atu ele tātou sauni ngā lotu e peon pa pongan maru le tenu u. Le ngata iau te oro nei a le lalo langi a toa. Le lamani nei ala le o pai ma la val pin ngano lo tātou atua. Ia piapi o sani tu lai ono. Nisi po i o maru le tenu u i tu asinsina. O le lava i malu tā puai le ato tōna malosi ia ua tānia lava ni sauninga notu le tūlai ono ia piapi. Tai o sauninga nea piapi o le sunga papengainga ia Martini Mariota lo ngā lue ma le pretu e ato reka i le kani siapa apu tonga ke siana sa moa i mange le sipo. A vele pa tau baale o unle pai mafonga tau muli pūlenga le radio sa moa. Le antoro tātou tunuu, le au whengar wenga totofi ane atua. Momori antu pa maro man pa tai lau sunga pa whengainga ma tini ua ma nor tā pena. Ma nor sa uni. Leo lau sa apiong pa ia lo tātou tua ala mai. I lau sunga nea fiafia toa mata wina ai le soifua. Wha lea nganga o tātou tangata whātua tua i le atua. Ma no whai o whaiwa. Pa tai mo le ama noa. Te le lava o tutua hoa lo whengai ai. Ia mai se pontanga e an manu le kalesia o nisi o puang po i penga i po ne fiapi ale lamo e tam fai e fa wa lama lo topi lungo tato wala leo fo le vinga i le atua
ia ona o le foloina o le tala le Iesu Keriso o le soifua auauna i le atua ma lona pilagalo matu o le faamālo ma le faafetai aga lelei le alii ia maua pea le lua soifua tulu'i ma le palatua iā toreka ia misi o le fa'au'uga le alii ma o le malo silitino fa'asilisilina le soifua fa'aleagaga fa'atumu le utu ia ua fo'i le galuega le atua fa'afalele malu e tono le ekalesia e fakasā i mage le sifo ia maua ni agaga mo ia ma lona malo fa'amālo fa'apetai tai manatu mai saunia le alii seisi laolao lelei ia fa'apena fo'i na fa'atala'ulu atu ai ia ua lava ia paigalotu i luga o lenei ala leo ua fo'i na polokalame alualu mau si lua ekalesia sagai ane ai o le taitoifo manu ia manuia ai fo'i ia fofagauma alualu mau si lua ekalesia ia manuia fo'i nai alu fanau le iofu tono si lua ekalesia ia fa'amanuia le alii ia manuia fo'i atu i maota malao lenei afiafi i luga o ala unia pese atua le ala o le atua soifua pui le lua soifua ma le fatua toreka fa'ataunu'ina i maota malawa e loa i fo'i lea ma alu fanau e masoa le malo le ekalesia lo lua galue o lo'o tapo'ia o faivanea afiafi fa'amanuia le alii tatou fiolai pea matuia nei laolao lelei ia molimoli ai nai o lo fa'aiga fo'i mai o tatou aiga ia masoa le aupegaluega pa'ia le atua ia maise o le mamalu isi o lua ekalesia e pakasā i ma'e le sifo o lo'o tapo'ia mai o faivanea afiafi ma le gaga fa'aloalo matini ia ua fa'amālo saunoa lou susuga taito ia ua logo i tino matagi lei tusa ma lou saunoaga matugufi nei afiafi ai ua vea fo'i lou saunoaga e fei mafoga taumoli i le paia mauluga o le pulega o le kio Samoa tai ia ae o le agase lea ona o le agaga faafetai fia mo le atu le agaga faafetai lou susuga taito faafetai mo lenei avanoa matugufia ua e tuina mai ma fai ona o taitaina le tatou sauniga lenei afiafi faafetai mo le manatu mai ae faapitoa lo agaga faafetai lou susuga taito ai mese fo'i le mamalu o le pulega o le kio Samoa tai lava faafetai tele lava mo lo tou auaunaga lou tou galuega faifai pea ina ia o le fe'au o le tala lei tu'uma o le lalulagi tai malo faafetai a o le tatalo ia fa'amanuia le atua lou suga le taito ai mese Ai, lava. foi le mamalu o le pulega o le kio Samoa auā e le fegofia outou galuega a o le tatalo ia maua pea outou le ugasa'i ma le fa'apalipale tai mo foi le soifua laulelei tino mafaufau ai maise le agaga e fa'aauau pea i lenei pokalame matagofia mo le vi'iga o le atua ia se manua ua maua le avanoa ia te moli atu foi e lo fa'aga i le matou ekalesia i mage le sifo o lo'o nofo tapua'i ia ai maise foi le suga le toe'ina ia Victor Pauesi ma le falitoa ia Salome fape foi le paia mauluga o le matou pulega i manakau i matu mo le atu o lo fa'aga i lo outou paia ma lo outou mamalu e tusa ma le lo outou tapu'iga ma lo faafetai ia o se tala atu na lo suga taito tusa mo le tatou mafutaga i nei afiafi tai a lo fa'alolava faafetai ia papenaina fai maluia fo'i ne fiafi maluia fo'i atu i maota malawa soifua lau suga le papegai a matini
Ave Matsu, Ave Matsu, Ave Matsu,
Ole temere tulai mai luas 10 minuto tene tulai pitu tau tua de radio Samoa sulima I patoru a mo pa tala pati a avalongo pa sone ma nora ma pati mai kisa sort pai ma lai tula lau papa ya e le ri oro ni ma ta so tunu ne fia pe kin ti o me o lo so pa tu tina tua tla nga ala lau tau a sa pepe tuli mai me robert alo pa tele atu ma no la ma ta mai pe nga le o pepe piliane ma tua ya lo pa tu o luo o tara Selina se osi pa tai nga te leo pisa Cowley mai Brisbane pa pena pole pionga a misa taefu Daniel a tausia e hea pena po ma a inga pleina ya lenga te lea o i o kapeta mai ngapa ma a inga lo patu Paula and Freddie Mackenzie ya lo patu mai lato umala mo ma puto mai nepia pilunga la apia polinga swap mana manolo tato ri esu ke riso porovan pa tala patu so se mo tanga se mo to marawa lo pa to lia mano le truta no fai a o si le fia le tu me uma o lo fa tu te mano lo ai e a tu mau lo fa tu e ai fi tam panta le ola tai mi ta nga ngai fo la o fa mo solo mana tu pe sidia la ngona ti nga o tino a le li o lo si la i me uma pa lava au ngangi le li mo loto ato amalo taritonu e te malo lo le mana pa malo longa lo tato tua pe la boy mapti ai tono mo tanga se mo to malawa ia to ro neo to no e mausi le fia le o ia la mo le fo mai tano lava ia lo fa le li lana pa malo longa e pa ia tu pa ia pa ifo ia te o to u malama le o to to malo si Mōra tātou māno si tātou te au ngā mo i malona whingalo a lofa tene atu. Whamnia le li, tātou te whamoe moe le li, o a lama pes senga whare a nganga a vea ia lea sui ai o ti ngā, whai ma vai manu a whea ngai mo ti ngā ne whiawhia lofa tene atu. Afia mai ali I fo mai e te ai fo I le tinga masani Yesu e uana o e lo unei toi fa amoe
Totuli mavivia te oe Tula yon luma Hose mea o te ofoai Alo matango fie Thali e mea maue whaia Aoi le faola Loa li le tupu Uana o oe I lo wha moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o olai I le maliu o le faola Vailo mai ai E whavavau loa lofa No ani la langi Totuli mavivia te oe Tula yo luma O se mea o te ofoai Alo matango fie Fali a mea maue whaia Aoi le faula Loa li le tupu Uana o oe I lau wha moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o olai I le maliu o le faola Whailo mai ai E whavavau loa lofa Loa li le langi Totuli mavivia te oe Loa li le langi Totuli mavivia te oe Loa li le langi Sau pa mai le ali e so ani mai I o putinga e ui lava ina whaingata ai whaingo vie pe ai lo alofa Tau lava o sau pa mai le ali Manava mai lo wali Manava mai lo wali Manava mai
ia te a ulau au au na. A whai o e mai. Ro e mana a mia le pai atu o Yesu i atu au. Tau lava ina ia e wha atua tua i lona suafu. Ia e tani tonu i ate. Ona e malolole. Fai foi o i ate oe pupu ngāo Loe mana o mia le pa i atu o Yesu i atu ai. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai a o fofonga. Ia te a ulau au au na o. Wali ie mana babai lo wali ie mana babai a o fofonga ia te a ulau au au na Yesu mana babai lo wali ie mana babai lo wali Yesu Yesu mana babai a o fofonga ia te a ulau au au na o mana babai lo wali mana babai lo wali mana babai a o fofonga ia te a ulau au au na ia te a mana babai a o fofonga ia te a ulau au au na.
Peri e tau si mai. Se bong mania le aong papaya nga mai si o tātou tu no o pa mai atu ai le tātou por klai me wasi singa I mautanga sengase me ia pes senga pale anganga vi inga lo tātou atua fai mai marua ta oto ai lungo lo moenga we la ngona ti ngā o le tino o ngā sengase o le tino ia e pa moe moe le lofo le li o fo mai o leva na si la fia ia e te le I ole atu ua si la fia le li ia o ti ngā mo tātou maptianga o lo whatu atua e te mano lo ai tātou porklame ngā wasi singa I mautanga sengase a lofa tene atu so se mautanga sengase I mauta malawa I au te ronei mātuno e mau whaamnia le li I ena whaamano longa e pa iatu pa iane pa ifo mau ana mano si au nai mo ia malona ngaro ya samo mo le anga leo le li e a tātou au lia swa ponga por klame le na wasi singa I mautanga sengase maru minute ona sa leo le tulai maru le tātou por klame
manu malo le upu moni pasta titi sale pe mar patu ya tania anga ile tula iva to fa lola le ulua ya lofa sunga to ina fiu kuini taala ya mar sunga to ina ya to ala fo wina fa punu tau rungai po eleos tau tuane nei po patar batu ya Nikola uru ya ole uso mar pertua mar no foalo ya ma no lava e wi ala sa ka kongun ko wo lot wa ya ngai bal au mai sini ya ngai sa bali bali le fiafi o po ma no lu Nikola uru patu mo lu mal no foalo pe po ya se lino se osi mar ainga pa tai bal au mai kisa sol fa lai to la papa ya mai la to umala ba ma patu mai ya lo fa te atu Nia le pasonga maro le tunu lo patu ya la to lungo le ana patu no ina mo tam lawa au fa nga ina telefoni ma ai tanto le ina sta i tu la fono te o mo fo sala mo lo me ano por ma yaso e a ale na ya lusi por ka ko la senge wa o me nga o ti merits point e un mo lo se lau pa ku nga inga ia nga anu le por pasil marulu ai fa auto le ya se me la mo nya sala se lima ke o le lo la se le me nga pa lo ta o le mo le pasia mo li le lo po ina sa ka ma ka mo nga balle ya tu li lo sa o ka le ya ko le mo li mo mo li lang me mat pe o na le li fa ya tala ai manuia la man le fia pil maro le tino la to fo o mai sa ni nga no tu ma no fa ma no si mo li fa ma no ma fa tai ile ma tanga tina o le pulenga le epa ka asa i au ki lan nei ya o mai po la to sa nga no tu lo to ma tanga tina sa pa tonu ina ile marmalo le epa ka asa wori la lo tai inga le tina tanga lenga ya la ia me se foi sunga to ina ma tanga malu o palitua ia me se foi tina umla palitua mto si ia ma lo fa ma no si ia lu pia la ia o manga pai le tita o mafa raku lo fai do man lotu o ko e kapa lungo lau ma no lisi aptai lisi mule au solo tu ifua lisi paptai ya wala tadi lo ko mo da song wisi male pang popo pa kai mo kiero patu ya mazela to wano pa na le kale si e pa ka sai worry lo pati le hatu mo to mo ya le pia fin na minuto el tanto programme e manuma lo le moni pasta di salpe mar patu ya tani Amen.
Si pong Maria Galicia pa tonga ke siano Samoa mai Crelin ina ua tula marita to Jamie le ua ta to lava ni tula balu to to de Radio Samoa su lima iwa to ua mo na to lo manu ni lo ta po inga Samoa pa taile pa pong mai ya me se to mori fa mano ma pa taile fa mano lo si ta po inga anything of ye pe la no fa ya le ya se si a to pe la no fa mana to e ono aso tenga nue ai em kwa manosia ko lo pulo ya te oi I lo fa manosia wa po I ne tunu e le fa mo ya le si te le so I fo fa lango po le si mai manosia le nga lue ono aso lo ya so pe ki munga ki mo isa e te or fa nga na te lo te tu ai ya lo wa nga fa te le la fa manosia nga ho lo le sa pa u me ki munga o mo ki mo isa pai mai pa iunga se ka ko loku nga sa mo mua wa malu lu o kimu ai mana tu lai ki munga inga mar ki mo sa nga ro penga ro ese e mo sa ro tonga alo fa italiana met so fo mo lai te tu ele va bete bala o tu peta lai bai le ia se yo le sa ba ko mangu le se senga nga ya pa malo fa tai fa malo se malo le tu tapo inga le ne yaso fa pe tai vi ere li pa pena fo ile mano le openga no to fia le tua e ar tu la il for inga tala le su ke riso mo ni nga mo ye malona malo pa tara va ti Maria le sina te vai malo lava ia me la to uma lava se na siosi e apena po ya kisa so fai manisi po I wole ba avu atu I so fa lo fa te to mo to lewa ta pena mai sunga ya pasa titi sarpea mar patoya tani ar tato por clame manu manore pomoni se mela con la sande Nearly here ia tachala la falo ia matala Olo uloto Sauni Italia Le pai mai Ola upu la wafioga oje olai Ola upu ole sulu Io uvae Le bala bala ba Foilea Io uala E papoto ai Pato nuai Ne soi puanga Ola upu e paia Eia ile mana Worship you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you so much, Hallelujah. Father. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Tama. Eleyama. Sita situtusa malawa fio. Amen. E wia foi na to te leta ua atu o le nei lalo langi tama. Moli maula upu maua matu lango naina mamauti noa. Ele ia se tasi wana o la fio. Amen. Praise O God. le tuai pa ia. O le tuai mamalu. O le tua sili ese. Hallelujah. Praise God. O le olo soi fua e whaavavau. Amen. O le tua whaivavenga la fio. Hallelujah. O la fio le tua me uma. O le amatanga o le nganta anga. Hallelujah. Praise Le God. mumu o le mulimuli.
O le na moa ia lofa mai. Hallelujah. I na fo i lo anga i mai lo to sa. E no mātou atua whaafta i lo wha pale pelo wa lo whatunua. Praise God. Tu mau ia tu olevi inga nei maso umatama. Si tiu alofa, ne nea fiafi, le amateina, so lava ina whaiwina. Hallelujah. Le avanoa, o le whaitu toa na te tala e lau fio mosi o mātou atinu pele o Samoa. A whawaina i o mātou wola, whatau wa awana o ni awe whi au. A loa lofa tu noa ma lau upamoni e tau alanga ina tama. Praise God. I umea umai ma liu fualo walo pele. Amen. I ua mea umai le fo i fuala upamoni e manu malo ia i e whawawau. Amen. Tu mau ia te o le vi inga nei maso uma. Ngau yu ia ilo nganga pa ia. So swani le nea fiafi. Whawhetai tele. Ia vi o nei maso uma. Hallelujah. Praise God. Whamanu yeise loto tama. Si tini a venga ngau siani ha mo le mano lo suafa whawhila isi mana onga. Mali isi ngā lala. Sa loto ma whatia ala ila upu le nea fiafi. Au wha malo longa, ma mana i so se tasi o mana mia. Awalava ma le loto le tangata. Alofi na ngalo ia whatau nu ina nei maso uma whawhetai tele tama. Hallelujah. Ala ia te o Iesu te talo o le whawhetai. Praise God. Amen and amen. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Father. Praise Ia your vi holy ele lo mighty name. famalanga leo le atua ele nei fo itula le afiafi. Fatalo fatu ai sio tato atunu pelo Samoa ele nei afiafi. Ele swafa fa pelo Yesu Keriso. Amen. Vi ele ali fatalo fatu ai so se fafenga nga lava mo la to fatua so se tai lava so se tovini fatalo fatu. Fatalo fatu foi au sensino Samoa. Tamama tina matua uso malo fapia fanau. Amen. Fatalo fatu foi tato viewers ilungal Facebook male YouTube. Io fia lava lo e maua maili nei por kalame io fatalo fatu. Fatalo fatu foi so se tasi lo fapena ona no fotalo famonue ina lo tono le nei por kalame fangai na ila ona fatau fa. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi lau auna po tamaya taito. Watu ngambe fata sile nea fia fia manu tele le tue lau sunga. Malo lava li fa malo si inga luenga mtiu te fo tawabi. Le ne foi yaso. Fa manu tele le tua lau sunga male ainga. Fatalo fatu foi lau so nea fia fi. Sunga auna fatua fa pia lau uso le ne tovini. I Australia, Samoa. Ia whapia New Zealand nei. Whatalo whalatu. Mahalo le ngalu lue mo le atua man whina ngalu. I le di. Lasi se whatalo whanea fiafi. Ia au na whatau wā. Titi sale pia. O ia le ave. Ave maa whiau nea fiafi. Whatau wā alawa lau sunga. O tā ua tangata e whatau wā alawa. Ilwa aia tangata. E le whatau wa ale atua, le atate au au na iai. Whamania te le atua e lau sunga ia mai se fole upu fole nea fiafi. Thank you, Lord. Ia ui lava wa, o tau whapia mai fole leo nea fiafi, o tau awhia foi fulu. Ia e whaftai te le ile atua e le mawhai lava o na tuua i lalo le anganga e fia whawhitai ile atua. Ia mali fia whata alofa atu isio tato atu nu pele o Samoa. Amen. Vi ia lava tamai le au noa. Amen. Ia na la sila lo whata alofa le nea fiafi o sina upu lava mai le afionga pa ia le atua. Steimi o luma ia tue whaonga ina lana au na whatau wha le upu fola tama. Ia se whamalo si nea fiafi mai le tue sia roma lo na mata upu e lua. Tonu na mata upu ia lo iai le whasifai upu. Ia mana ia lo sa ili iai lo whapea mai e whatau wha e ia te oi. Le whapalipali le anga malu maleon sa i o le atua. Awala pa ile whamalo si male loto e whamaula lolu mo le atua. Ole mama sangi e lau whafonga.
Le alofa o le atua. Le maliwa Yesu Keriso lunga sa tauro. Lo fa pena ona pisa atu ai le nei por kalame. E maua lunga lava le maliwa Yesu Keriso. Amen. Sa mama tina. Wai lava fa pena sa fa se filinga mo le atua. A fa vai mai se tama. Ai tue fa vai atu matina. Ta alofa. Pea fa pea lo ye ni lua alu. So if I se filinga poto mo le atua mo not finanga alu. E te le mawhaia le tō sao le atua. Ma te le mawhaia foi. A ona o Yesu Keriso. Fa malo sia maua. O lo maua e pea le malo si fa le anganga. E au na mawha o ngā ina i le o langa. Mo le atua mo le finanga alu. Amen. Manu o lo maua lava le ola ma le malo si. E fa o ngā tatau mo le atua. Pi ia le atua le nea fiafi. Fa manu e tele le atua e lau whafonga sa moa. Ia e mai se foi le por kalame le fa o ngā ina lan au na whatau fa. Pi ia le atua fa manu e tele le atua e lau sunga. O wafo le por kalame nea fiafi le swafa fa pepelo Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Se tua i nā lofa. Amen. Se tama i nā whamaoni. Ja, di aleli. Ati alo tā whatawa mai dia. Amen. Praise God. Whaongaina pe alo tā ua whatawa. Tusai male wala aua le tua, tusai male whaitu toa na te tala e le tua, mō sa moa, leo se ngō se lotu, leo se ngō se tangata, o ia lava na mua ia lofa mai. Amen. Praise God. Whatawa, le mā, mena o iai o mena whaia tangata ia te ia. E whai le tala tuspa ia, na whaia male oli oli, le tauranga i lungo le santauru. Ia leli. Anga leile tua ia te ole ne fiafi. Na ua whale otu le mawhatalo fa siau pele ia, malo mai tia pepe. Praise God. Ia le, a wauna foi o lo tiu te ne fiafi tātu te wawa tolu ia. Te tala lewa noa, tolu fitu fitu, ta silima, iwa tolu. Alu male amo, Tolu fitu fitu, ta silima, iwa tolu, le numero mwhaina e wala uma iai pe a e mana o mia le sosani al pol kalame. Ia leli. O lo o tau alanga pele lo fo le tua, ya moso si tasi o mana mia. Ia leli, e whatu wa o mātou te nganta. Ai o le whatu wa uina mang le tua ma whapupula i o mātou manta. Ya, ia leli, o le tusia leo le te ua. Le fui e te anga i se falsapo tapo inga te u. Ia le na fui le ma te, le fui ma ke, le fui ma ua lima. Ai o le whaftaia i le tua. Ia leli, praise the Lord, praise the Lord. Maua lunga, sili se tele le lofastu noa o le tua, soifua, whamaulalo tātou loto i leli, ina o te tala atu le kakulinga. Ia mosinga kaimi, ala, tale tala noa tu pēr man whamaulalo i lumo leli. Praise the Lord. O le matau tia tele, ia leli. Pea ona tau mawhai e whamanatu pea. E ui al whale kongor kulanga wai a Isla e lusoli. Samoa. Praise the Lord. No wonder wai whai maile apostolo. Nga lua le nganga le tua whamalo si au i e whaitau tuspa ia e whaitau i le langona ua nau i le tua malona finangala wai e whaila whaitau na whaitau. Via leli. A le whaitau la tangata ua nau i le tua a o le tua yo wala. Ya, pupula makal kamalo o whai sole. Ai. Isala elu. Ya. Ke le alfa le kongo kako. Ile va aia le lalolangi le oititi. Te va fonga mai a te talantu le ne fia o taltalo atu foi mal fa maulalo i lumo le tu. Le va aia le lalolangi. Ya o le pe center. O le pe center kamanga. Ai ele tala tusi pa ia fai mai o le mele ta pena le tua e. Na fatau nu ulungo le santa lo nana te tala ia o mel timile nei. A lo ta pena le tua e avesea. O lo ta pena le tua e avesea ile no fuanga o lo ia ile tua po le no fuanga foi. Ia e malu pupu e on tangata.
mai i le tūlanga o le au i ele nei lalo langi. So le mea la le iai, vi ale li. Me sia fo ia ia le awali ia e. Ma kua ingi fokuri mangua i se la elu ia lantou e me se ia tunu ia. Tunu ia o le la walapi. Ia po tangata tapo inga musalemi. Ia tunu na we si la fia te whaalonga fo ia news ma me whapenga. What they are trying to do, they trying to wipe away i se la elu mai lunga fonga i le nei. Ia vi ia le li. Tala le tuspa ia ua va ina ua whaingo ina le tamalo paulo ma wha malama i ngalua le nganga le tua whamai o le lau o live le lei o ele mea tupu ua va ma le ponga ina tupu mai ai awa iei le si lau ua whapipi ai e pupula i whamantau paulo soli lali le awa li ia li inka kou lea manga ia maka ko manga ko kaka i o kaka wa il ke minga la whai paulo lupe whapea o nu ese anga sala ai akalongo ya la ko ele ai de yang sala la ko akalongo i sala elu ngu wese mai le ngu wese yo kaka nga sala o ko ele ngi ai pupula i volta malo sole ma ka ki le meu kup o le lofola na le tu Samoa le tala no tu ele por kala milite le o taimi ma fa manatu ma fa malo siantu so tanto watunu ai mese e fo yo lo ave ma ve au po au na via le li ile maninonga ma le fisosoni o le ngango le tu le mafia fio ngi kusi ai fa fika ia ile li ia ma faina malam la mal tanga tele ngaru le ngango le tu ile lo fo lava o le tu na mo ia lo fo mai ai faina malam la mata tu ma popula yo tato manta ile por kala me le tu o le ai ma se sia me pe ona tawala ngaina ua nao Yesu Keriso na faa sa tauroina. Nothing else. O vaenga ia o le apostolo e mawhaina e si ia mai le mau. O le whamtalanga tuspa ia o lo na lo whangia lo o langa veo ma tangata fau. O le iei le fua wa ai o le tangata fau. Via le li, le ngata o le asuia o man faufaunga o lo loto. O le mena nau iei lo loto. Alleluia. Ai ole lofo foi leo le tua ole ai nau ai. Ma popula foi o matai le ngate te whawhita i le tua. Ia e mantua foi le nuu o lo ua. Whakaua soinga ma whamaaina o la tau tangata. E le tua lava ona o tātou. Via le ri. Popula foi ka malo ele ngaka o whawhika i le tua wa ia popula. Ai koe pise i ua o tia ilo na loto i le lofa i ona tangata o e tā ua o Israelu. O tangata o le whengainga. Nu o le tua. E ui ai tō tele na tupunga mai ia apera amo. Ia ngalawai mangingol kuspa ia le kangaka o lo tusirima iai. Le ata li o le flanga. Whawhitaia i le tua. E le tupufua la. Ai o nafo yo le tau ala ngai Samoa le polkalame manu malolo pumoni. Ma fesoso ani pea. E uia. Ma tu te langona e whaingatana tali e nisi ai mesia le tūlanga foi le ua lewanga e pese mai launga. Ia. O se lu i tele i se au auna le malama ifo o se tūlou. E le e wha le whi aulanga e kawalanga inga le fia kausanga o mawai. O le lu i ate oe. Lo fa mau lalo i le tua mai tau tino i luma. Ia oni tangata. Po ni au auna foi pe fona ta so ta ua ni so au auna kekele. Kama kekele ia travel solo. Fa fikai lo ta loto i le tua i no wam fai ni tangata na fai tau tino nga fa pena o mai moa. Ia le lalo langi. Amen. Via le li. O se lu i so se au auna Samoa. So se fai au so se kai kai. E la ngona le fa mau lalo le loto. O te maa o te ke mafofofo nge ke uva peso nge ke uva pe mai kanga ko ya le la suil ma ko kalesia langa wele alo foi nga kanga ai o ke popoli kanga po ela ngona mele wingo na alo foi ai ai o ke popoli ai le wingo fam talanga alo foi ai langa fina ngalo le tu le loto le ngacha ai e silina e popole ile o le fe au o le wingo na tala ia sirina e popole e ola e whawhiawhia le o le whiau. O lena mo ia lofa mai.
A ona e ola whawhiwhia le tua. O a lava mea o a fuitanga tae le whiwhia ia te oe ma so ngā whaia oe ma kau ai maa ia ke oe. I lumo le tua. Ia, au ke popole pui oe le tua. Leo e ka kovala au a. Ia, ia le ri. Se i. Kari aku ia si walau le. Ia tatu te. Whatalo whatu nei. Whiawhi la nganga whalalo. Ia, tara kalawa soi fōmanuia hoi lau sunga whawhia nei. Malo soi fōmanuia i te lauso. Ne whiawhi. Ia, whenā ia me pōtala manuia fias. Se o le whakasiri ia. O le mea nei nei. E me fo ia foi mātou. A me soi lo tangata tāpua. O le whenoni e. Me tauna ia i se tūlou lawa. Ia pio o la taita whalongo i lo tō se no whawhia nei. Les ese mo tanguma. Pio mea lawa leo te whaalongo i pe lausonga. Pio le 5-4 ministries hoi lea. I pio lo whaunua lausonga i apostolo ma perfecta talo whaio lo o ta ua apostolo perfecta i nei. Pio saunua lausonga o pauale perfecta i titi. Ia pi o le 5-4 ministry la vade ngā lue te loe. Ia se la kare sia whaola i nā tātou. Le fo te kare ni ma salvo mo si kira o smoni se kare si ro ya i perfecta ma apostol atu ai te na lue ai le ana le tu ma o ai foi fe fa perfecta ma wa la tu saudi la vai tu mo i pe ata ai foi tato tarto no ai e pe o lo ma tu ma fa ru fe sia por le ya o sa o la fa ma ma le fai fo ni su pe ona ta o la apostol ya pe o le sa no la sunga na o apostolo perfecta na mata ya Pauloma pio le te sa se era como vopo pe te mule sa fa mo le lo smoti. Amen malo faftai ya via leli. Praise the Lord. Ole lau to mua se so swani fa penei e tal tunuma ole to tele o ilato oni tangata fu i lo loto au no ile tua. Ia la tau o le o le tūlanga ma lantou whaongaina ia tūlanga. E lo tali tonunga man wha maulalo. O ni au na fo e nau i le tua to tele o latou pe a whai le o latou uma. Ai e fo tali tonunga ia o le tāua le o le lama i le ngalue o le nganga pa ia i luna vaivahino le upo le tua. E wha maulalo lo taloto i le li. O le mele tau le tusila le feso e wha. O nai pia ka vai mai le 5-4 ministry. Ai o le me tele na ngata ai le awa o ina foi tu lo ile mata upu lava le na. E sia e fa longo o amaka mai lunga. E lo na fa pe mai o tangata o le tua lava le na mo ia lofa mai o ia na mo ia fio mai. Na toi foi lea. Fa ku a kalangoa mai lolka malo ma fa mai na fio mai la fo ilo na nganga pa ia. E saula le nganga pa ia. E le sau fu. Na sau o le nganga pa ia o le fsoswani sidi wo ia fua i mona tangata. Ai o sau foi wa mai ma mea lofa. O mea lofa la le nganga pa ia o le tua. Nala e tau e fe mai e ila u apostolo ila u perfecta. Ila u folofola tala lei a oa o fatese i ma leo. O le mela e fsoswani tu lou. Na pese ira o loa mai i o mea o loa mai e aluenga le tua. Ai awane ngalo. Fe mele apostolo paulo le kale si e korinito. Ua uma o na tuu le whaavai. O le kalesia foi lea, tusi foi lea Paulo le kalesia lava le Efeso, tau pelua na tau e mai ua umana tu whaavai. Whaavai lau apostolo, malau perfecta, o le maaturi manu o Yesu Keriso. Ai whaamala malama mai Paulo lan tusi le kalesia konito. Whai mai ua umana tu whaavai, mai o ke popolea e kalesia. Nge ke ufa ukoe ku si whaavai lungo le whaavai ua umana tu. O le mele ngā lulu i le teimi nei, o le pito i lunga o le fale o le fai o le tua po le tino leo Keriso. E le koe hoka koe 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 fai foi si whaavai. Via le li, tau tino le apostolo o ia lava o le apostolo murimuri. Of course, o le tala le tusi pa ia. A tala no fo ia o le tusi murimuri lava tusi o le whalinga. E tu e whapea mai al whalinga. E to se furulua lava. Apostolo ale tamai ma moe. O ngai vaanga la ia sila i matatoa. Ia una talangona leo le whamaulalo mo ta lofa i o tātou tangata. Talano i o tātou tangata tua ia isia kungu umarkele o le mau apostolo wa ia ngei tu loa. Pea no utomua le nefiafi. E tā te langona lo ta lofa.
I believe o tō tēlo lātou, e nau fui o lātou loto i le tua. O ni tangata fui alo lofa i le tua i lātou tō tēlo, pe a whai o lātou uma. But at the same time, o le alofa moni o tangata i le tua, o le uska i le upu. E mawhainga se tulo o ke le ngā kia ka ke le mai, fui kai ka po ai pe si dia kula ka mai o lesi whai whi au po lesi o ai lava, i ata ita. That's nothing to do i leo langa au auna i le tua, i leo se kauwanga. Po ai e siri, o ai e well known. O le alofa moni al tangata i le tua, whaafonga sa moa, o e fwoi le uso po le tama, whaafonga fwoi le tua, o le alofa moni al tangata. O le usi ka i le upu aleri. O le upu la le tuspa ia, le maliria tātou, o umana tu le whaavai. O le whale le whai, o le whai le arunga i runga whamele upu nei tau e pauru le kalisikoni tō, build a barn on this foundation. O umalanku le foundation. Ai ono le mele si imel tusia pauru, ia e feso, na pese ila ia ufai kaulo solo i ngafe mai lenga fua i mai, ai ngalo, o le kalangoa le apostolo, ina ua fio Yesu le langi fua ilo na nganga pa ia, o le la kalangoa le fai fua minsu lea, mai al kaimi lea, e le fa penga nga fa kua le loku kaimi ngai. Ia na tatu olola ia mai, le lai fai metus pa ia, e kongo ia apostolo perfecto, le hei o le kalangoa, mai al kaimi nga maka menga luenga, fua ila nganga pa ia. Sa molo watu nupele, fa fonga fua ia le uso se tulo. Ne ai e ke a konga ke le i fanga ngau mai ngi so fonga lewa na fatu le kalesia Yesu. Te fona sa no Yesu ya pekeru mai ere manu malo fai totoa o se oli la e kalesia. So o le lofa lana o le tati a lofa i mo te wha maulalo e foi te i le tua. O le lofa moni al kangaka. E maanga yalu skai. Walanga o le mele tupu. A tonu foi e se sona mafuanga. A la ule ngā tia se tasi o mafuanga tu loa foi o le uso malfafonga samo. O le si mele e pe wha leilonga. Tu loa o le wha maua lunga wha leilonga wha valvalea o tangata e tupo i valea. A wafo i le whai merkus pa ia e o fortusilen mo moko ni te sulua. Mai aongo poko lau pa ia. E mo mua po skolo perfeka a wa o wha solo mai vape a soli. Ma nga ia lan kamalea so se mea o kia ruai. Nga nga wha alongo mea o la po skolo ia o walai kaunga piko i ruma. So le. Hampo ka ko loko i le tua. Without Jesus, we are nothing. Au noa ma Yesu ke viso. I leo se vi ingo se le fa yese kauwanga. Wa si da sila nei matoto atu loa. Ye pi u fa penga le lunga me pe ula ave ye il fa lo ma pise yo le Ya ai ngalo. Ya wa le uska ye le pu. O so so ni tu na pe fona sa noa ye pe fona fa fonga fo i se tau tinonga lo tangata. E le tatonunga e alo lofa foi to telo la tu le tu ai pangalia a lo famoni al tanga te le tu e ma ia ko si sila ko si sila le po le tu e le no winga la tanto tu lo la tanto to pepelo ina la apostolo inisio na fa ma lo simonisio to tinonga o ia le apostolo munmuri o io le wi ia ele no ia se au ai anga le leile tua o le sosone tu na e tu sai mal sa unga pol fa sidi o lo so ia fa aspecti le la vado sono tici e se o pesi sistemi va mo ne appena sa una allora amo tu e lo sono ma mi pesi si fa mamma di sfontare ia o fa sa in tu teni fa aspecti le lo sono no amen fa fitai foi ma futa mai na usi la fil numero ta telefoni fia le loto pe fona fafonga foi se taimi foi le foi sa e o foi lo tato por kala me I would love to invite a kongo ese la ngono niskanga ka fainga me au kaika ele lo pongo fo mai se au se manguia foi ka kongo ko manguia a o se au nga fa ka va foi lo tangata you know o le vi inga foi le tua ia se vanga ese se nga e manatu le tangata ia ona fainga chale a fa malo fa tai pada tu sa mal vala mai kala me me po via le li fa tai foi le mafuta mai anga le li fa soi foi ia Praise the Lord. Praise the Lord. Piereli. Ya. E ka ke kau musua fu e kasi ma fa malam la mangisio mea. Piano te taon tala no antu Samoa. E tanto no mai. A faiele o au na uma. O e wa au sia pe o e wa fa nga ina nei mea. Ya. I believe o le malam lama to tele tatu sila ma to e po le tua ya e au lavan tatu au na tusa
male, upu, moni. Via leli. Ole me te fiside tu loa. Recently, all of a sudden, all us go kill it. This is about what? Just over what? 10, 20 years ago? Not even 30. Vakwa sa ulungal kamale. Ay alkem ya kuluma. Na mga lesa ulang ang pa ia fa makala mai le kai mi fai kau fia kau sango ma vai walo fangi ta to ma le ngalu le nga pa yo le tua recently le fa kwa kilial ka ko makala o le mea nga fa le ko mo se se le lu ka ngaka le lava happen o ma terminate o le upu lava ai ale matala tato tu low ia fainga ta nga ko sa wal fidi ko twist le upu o le mea nga lu voi twist le makanga ne o me terminate nga sa wa twist le upu tato fa mo lalu le li sursi se pe ka ke via le ria ia no le manatu le uso foi ia tu low le ainga foi le fatu tu al tino ke riso lo tanga lu ma nga lu ma fa mo lalu le uso ia inga o le fainga kanga ka lieso ka manga o nga va so le au mai ia ko mai le lau ku i masau se ma apa vai ma se mai ko ma ke furu ko vai ko ia ko e fainga kanga la ko kalia le me mongi le wingal fam kalanga man ia wai ka ika wai kanga ka fa ka va fia fa ma wolunga ima fia o so lunga ni kulanga ka wal fa ma wal lalo fa fe kai ta ma wo mo se ava no tapu ia ma au na ia te oi e ala i lalo o lo wa lofa tu no although e ele ka u le awa wino le se singo me alofa e ele ta u le awa wino le se singo vala wino wa le lima uma le vai uma e ta u tele lo tato au ona e tusa ma le upole tua o le wingo fantalanga e ka ke ka finga kango ka u nga e ngi fa pe ka nga wo ka fa pe ku nga yo ka ku nga ka kala ka ku samo ai finga kale upunga la foi pauru sori via leli nga umo nga pingi mel ka malo fa makala mel ka malo ve mai o le meu o faia o te faia pe lava ina ia awane i maua e ila tou e le o le tusa malupu moni ala o manatu e tutusa ila tou ma paulu fa no malom polo le ai we are not the same amen saulo malupu ngai ngase tulo fa mai ya o apostolo pepelo ila tou o le au whainga luenga faa ole. I leo se upua ngi ke wei ka wha mole. O le mewhuna lea lentala no antu wala upumonia. I luma o le tua. O koa la apostolo makau ki o le mele ngakana ngol ka malo i longa wala a winga. Tala mono le ta malo i le matau tia o le tu langa. La upai kasia si mele au toe. Ta ilo. O te leiloa, if there's any of them o lantou ia ua tā ua nei o lantou apostolo, pe ia sesi o lantou o ina le lofa tu noa leo le tua sa o loto wha maoni e tangata uma, mai ia ua onga umol whenga inga tuai. E whaisi heavy la kike si mea nga. Let me say this again. Ia lantou uma o claim la ko apostolo, o dau ele o nga tasi baltusipa ia, pe ia la sesio lato o lo lato o ina la le fe au le kalango ile le apostolo bi le le ipo filfilia le Paulo sa o loto fa maoni mai me malava ma ia wa onga umol fe nga tuai ia o la utali according i lota i lo malota malam na anga fo ia to telo lato ia o tele I never come across with any of them ele pe passage for why wow. If so, o le manguia kangaka. Aua ni ngalo. Samoa. Hallelujah. Na pa ise whamtalanga I se teimu mawaile I lewa te lele la tue pa iai. A tātou le matala. Si I whai ngoa, se mo moli tu pele, ma le lofo, ma le loto wha maulalo. A tātou le matala, Samoa, me se usua waunga. E ma whai anga kako koutinga le kuspa ia. Not knowing, wa elea manga ia le maliwa Yesu. So what's the point te kako ke si mawai? Whenga tā. Na fai foi sa kangi ni mea ngā ia Yesu. Si ia kule mau mai pungai lalo. Ina wa tofu ina Yesu. Pungai lalo. Pungai lalo lai mai lai kusia e sapsapai o e angeru e vai. O lai si le mau. E se se le nganga lai si ai.
So se awa onga o le whenga tuai e toi awa uina whaatu la fono e tangata I lalo le lo whatu no Samoa. Ma lia lo loto. That is a different gospel. O le kala lele I esela le kala lele le nga. Le kala lele le tanoi Paulo. O Paulo. O le tangata, e le ngata o tangata o le tua, o tangata sa wauna I le tua le whenga tuai. Pupula maka, koe wha waule waunanga I lalo le lofa tu no. E kalangola le kamalo, e maalam I kua maalam I luma. Au ia foi lea, na wha maalam lama ina nga lua le nganga pa ia. Nau ai me siri o me sina a le tua I le vau le tua mai sala eru. Pupula maka o Paulo whai mai a, ua ota nei mea. Aisea, maualunga ke le Yesu. Ale waku kako Samoa, kam whai a mai ngai mea. Koe kau wau mai ngai mea. Really? Au tātou o tangata Samoa I tā ua, onu ese wha pau, whanau ngal to sa. Whainga tā Samoa. Samoa lo watu nu pele, whainga tā. O wane nau tele ka koule. I le manguia. O nginga ngau kele langa o suru I kele me maua. Of course, o kuku ai farsa. Ia lalanga kua farsa o ku Yesu I fafo. O no lo lea mana ia. O malama le mele na fetala Yesu au na fai melona nganga pa ia fa ali lang sala mi tonu fa masinonga. O le anga sala. Kasian nge yang sala. Fai kaule so le fia se lawang sala. Ai oko mai ia fai mai ia kasian me sa ule nganga pa ia fai lo o le anga sala. Nunga winga leo nyang sala isi mea. E leo le na. Ai o le winga le au. E lei maliufua Yesu Keriso. Amen. O ie leisi anga sala, ia kongo e pese e ngā upu, e pese e ngā mau. O Yesu e leisi anga sala le ai. E leo la ngona ina ma, e leo ana inga. E whaatino le ilo soifua wauna I le tua. Whainga tā. O le telo taimi. A tonu nga ngana tele o una ma tele Samoa ono le malama. For few reasons. E pe na o faso ni so temi. Ida o le fa ola inga wan finga loku ai le fa ola inga. Po o le fa ola inga o talia Yesu o fa maulalo moni le loto matalia Yesu ia ai mana mia le grow. Awa a pepe ele mafai ele mafaina malama ile upola mi tonu mai le malama e mana mia le grow ina ia malama. Ia vel tanga matua e malama ai e fa me o masani o na awa soina e lole mele le mal me fale kongu e lole le langa ku I lumo lentua e lole le na mo ia lova mai po o a leo lea foi o le fa anonoanga o le upuleta o e Paulo ia Kalatia fe mai a Kalatia tulou Kalatia vale ai o inga fa vale au ko tau a mata o fa le nganga e umane o fa le tino ai sea. E mai Paulo se Kalatia fa mole ke ofo fo le vave o liliu. De liliu le liliu wai kanga ko Samoa kanga kaloloku au mai mea ia le wa wil fa soa. Ia pe fona wala mai le uso au na tulo. Ia le li. Suddenly fo le fa kwa fia se furko sanga soli. Lo winga ngale ye ngang pa io le tu le keminga o mai ka ko kanga. Flow mai ile lo fo le tu le. Ke le alka ko fa maulalo ile tu Samoa. Via le li. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. E le ai se mea. Mise au onga lo ti tala noe ma mawhai au onga ole whea ngainga tuai. E toe au wina wha malo sia I lalo le lofa tu nole te soi fua mo wolai. Ia, tu lo. Ka ko wole upo le tua, a e sila fia se mau. Ia, wala au mai pe. Nothing. If it's nothing, the answer. Ia la ele mea lenga. Tau alanga. Samoa. Se fai au, se kai uso au ngolo whafonga. La ele mea kau whawhai. Kako leo kau alanga. Alele o yesia o nga tuspo yo leo whasa o loko kako. Ele ngata ele o kako ngi sala e lulua. O le walo whanginga tanto lalo le lofa tu no ala maliu o Yesu Keriso. Amen. So leo ni mama sangia I kau kahal kako kau. Le kau o kangaka. O le toto le isianga sala le isi pepelo. Le toto Yesu Keriso. I re kau mo fia kako kau Samoa. O ke ika, o fui ke mafafo ke loku I fema, fafafonga fui le matuto o le fe au. Kau ma kalo kau. Amen. Praise God. Wa lava matuto le mena tupu rungo santauru. Te tauna avea ma fatu o lo soifua au auna. Ma senta o lau tautua I le tua o alu I kau wafi I ka. That's life.
Ave Yesu Keriso le na maliu, ave ma senta lo wolanga. Pupula Paulo fa mai sole, le aila. Senta la le melea, ele ngaka senta, every all, mai le ko Yesu me ko suia. Yesu na fa sa tawino ol kama lo ya na tu te sila via. Paulo tanga ka mai poko kile kama lo, ola o nga o ngai la o kama diru, akamai kama lo. Mawalunga. Fa sayo Kama kau ki al ko inga sori, pupula mata. A faila o le watau tino le tangata Israelu o pupula na mata. Wa peise ua lea o ngā uma isi me uma ono sisi lesio Yesu. E whawheka kusa mō kakangu e se whapau a le ua alofangia ona o le alofo le tuala mali o Yesu. E ofo ko kamwhe mai mea a Israelu. Isn't that really, really sad? Ai ono le mamlama wa nga si ia liu ni stanga te tono al fal tanga si tulo ia nga liu kwa si se tulo wa o le upu ia le nga tia so se tulo wa si ia kulo la wali e ka si le fa malo si se furuai fa ka foi la ia kusi da malaki ia fa mai fa ka lo kanga ka le fa kwa liu fal kanga le fa kwa ka liu fal kanga poi so le sa ola fa ka voi sa fa mai la nga fa o ke fa mele tu without knowing le fa makalanga a ko a wai le kalango ile tua o le whea umo ai, a o le ase kala kuspa i al gaming ei. A si ia kufo i al au tau si sapaki le tūlanga mai whaikau iai whai mai a, o le sapaki. Nei ko kongo kuspa ia maula lako ki si ia. Ai o le whano noanga, o le si o isi mau. Ai wha ngalo malea mana ia, malea o uina. Le mawalunga o le maliu o Yesu Keriso. Samoa, nothing, too low. Kere whai aku nothing o se awa o ngā lava titi lou. Tala tuspa ia. Ina ua maliu Yesu Keriso le wha sao loto le tali i sao loto wha maoni. Mai me uma, mai le pule satani, mai le pule langsala, mai le pule tulafono, mai le fefe doki. Sao loto e ve mau auno le whenga inga fau. We are still serving the Lord. E leo koe olaka koe lalo. E muli le awa onga pole o langa au ngā Israelu. No. Saoloto e ulu fale le mesinin pa ia ma le saoloto lea le ko sala ya ngai ma ye kele mafia e te lo e Samoa so to so atu ma le fa maulalo tato uma ma ua o tolau sila mai lau fa fonga mai so se tangata soifua le ai ma se alo fanga ko alo el tangata ai uange se tu lo e uange ele manguia le kau ngolo soifua Maria lo loko. No one can blame God. Aisia, kaunga ka. Le kau wol kanga wha kau e lungo sa tau lo fia fenita usanga. E le isi sem whain koe lava, koe peke wha pefo ia, langa lena matu tapua ila lo tapua inga le sa awa wina ime ia. Maria lo loto. Ke le koe mo se alofanga. Aisia, kaunga ka le kau. So le lo na lo pele le isi anga sala. Le se pepelo yo na fofonga ina ia tau ave ino tatou whale tonu lungo le sa taulu. Te ofo lai se sa moanga ki ni langunga. Ka lofa ne Yesu e le se anga sala. Ka lofa ne Yesu e le se pepelo yo na fofonga. Te ofo ia te oe sa mo pe le langona. Ai a whai ke fitfide ke le langona ina pia. Maria lalo loto. E le ngungula la ua vefe au. E le nga o mako foi. La foi ia isi foi o loka wala nga inga le fe au lava lea. A le memoni e le to tele. Ele se kala ingo se lotu. Ele se kala ingo se kangaka. Ele su e ai foi ngi mean kangaka. Hallelujah. Kai au foi. Ye usu foi singi kama ya womo jole, ma si au pele. Ya wale, se falawa walfa ngau ia ma, ele nga teleole, so sani ngalu ngale tu. E ang le lei foi ale kalesia ma so se tasi. Ma le fa fe kaya fa manuia le tua, ele porsi sila le tua sta ngata malana fai. Ai ngalu lu ya. Ia la kako tori, ia la kako malolo e ari. Ia la kako si foi ali, e lau sale vi ari mo. So le, ole au nanga fa sale vi. Le foi kako ke foi, ai le o kako sale vi. Sale vi o kanga kupunga mai, o kako. Kako kanga kangu ese. Mua ita ua nu ese fa pau pau. A ua lo fongia nei, a vema fa na ole tua ina o salamomo ni matalia Yesu Keriso. Ma ngai kile kuspa ia ka ke mala mai. O le whainga tātu lou. Ia o whaisi lewa ua. Pe wha ngā iele upulea ua si ngā ulu. O si o kaku waku ia o onga le
tala whea ngai, ia po o onga e se tū loa, ia po o onga se foi. Wa aloi la, o lewa a koe, pi a koe kai ala whaalongo nisi. Whapele o le manatu, sori. Sau hoi lea ringa ringa masianga foi. Ia, pe ona te tala lewa noa. So se tasi e maua e nau e te fia whasoa, e nau e te susu mai, ke wala uria e sau ka mafuka kulunga ngei. Ka kalkala ngoi le lofo le tua. Mo le tua. Manguia oe, manguia sambo whafo. Ia se mea o ngā hili nei au nga whakawa. Au la fusi me ke o ngā hai. It's all about God. E le mo ka kousori. Ia whape mga kua kanga sau e mikai mai langa loku. Ia longa winga. Ia, a kongol me funga lenga whainga ka nga susu mai sisi e whapea. E se longona e whapena. Walona winga. Ia, pau me ole. Ole a sau lunga nei. Ia ke o maka sa moa e. Ai le lokali se mea. Mafua sia. Pe a se sele mafua nga ki susu mai ai. No one can beat the truth. Amen. Praise God. No one. Le ai amasesi. Ai aolanga e surrender I lalo le truth nga. Oi. E whai olo ori e olo sa loko ai. Se tulo ai ke le fefe foi. E kalango ai. Praise God. Ai sea kaua kalo kau Samoa. Samoa. Se pe ona fasoa le foi e te vai le foi tam fai le tatou I le ko ngengi sila. E ia mo si ksengi kanga ia kaimi. E lai fa pe sore ere le kiki nga inga le kaimi. La e kau sole o mea le tino. Se pe ke ngofo mau ngi pe ke ngofo mau Samoa. Fa sa wa Samoa alu le langi. La ku ngi alu le langi. E o kisunga mafa ke le me o le kingo langa me ma vai pala. Fa mau salimo molo soi fua fa ale nganga. Se ko laku Samoa fa mau salimo mua lo wola fa ale nganga. Se pe alu o fangua alu o mea. Io la leonga. Pe ke manga oe. Ia vai mai o kanga kamau mea o kanga kamai e umangi oi mai seori. What's the point? E la ngona mai ele fe au. E lo fa Yesu ia ti oi sori. Amen. A me ufa manu ia ile tu i o tau au mo tanto rima. Na le fa fetai ia ile tu. Amen. Praise the Lord. Ia le laka fa so sori ia la vaksi au. Ia se le ngako se fa so au sa fo ia kamai testimony ia po sa fo ia fa malu si au ile tulanga I me ka manguia ali matia. Como se mau foi ainga fa kamo e lumo le tua. Ia la fa longo fo ma ko uso. Fa longo nga fa so foi le skangi. Ile tulanga mo manuia ia mo tama ainga ia po mo o tu pe po o le fa so lo te fa so ia tu no ngai se samo fa fonga mai pa foi ese foi ia ni foi nga o yo ke lo kanga ka ia su ai me ai si. Ko lua me e fa so ai. Wa ma fe ngol so mali le fa maungo le tu. Firstly, a fa manuia le tu ia te oini mea. Ko honor le tu. Amen. Honor from your heart. E ke le honor inga isi awa o ngar whenga tu ai. Pe si mai se furuai pe si mai le first fruit. We are living under the grace of the Lord. Amen. Praise God. The grace of the Lord, His grace alone. Okay? So, a fa manuia le tu ia wa o le hale manuia wa oi. Honor le tu. Ona ela mali wo Yesu. Secondly, finangalo le tua. Enjoy your oil family ngana. La ngol family ngana le tua mo oi. Enjoy. Praise God. Amen. Enjoy. Amen. Enjoy with the Lord. Enjoy ile mamalu le tua manguia nga family le tua ya ki oi. Never ever. Ongi manguia a sa we ui mai ko fenga ko ye ui mai sa pa ke ui mai se furwa ye ui mai per komenga ui mai so sa wa ongol fenga tua e ki kala ngolo nga e ke le o manga ial mali wo Yesu kolu. Third one. O finanga lo le tua. Ye so so ngingis ka ka pa fa o mafa la kanga. A fa manguia le tua Praise God. ke no fie ki. O ke di mo. Fie kif kero ere e uma kwalo so fu mo fo yo lo pe fa pe fina ngalo le tu umi pele lo mal malo si fa kuinga fio ma Yesu si kila ngai kale si ngolong fina ngalo ia la ve ina to tanga testo telling kero e uma kwa e di ke kenga ma ila lo langi le ke kenga ma ila mong wio le tu ai ko se manga ia na kola nga mo fa so ai lo ki ka kingo ia mong wi ai vi le ia fa vo e ke fika ai kaika ia pule oi Mumua ona ile tua. Church, Samoa, lo watunu pele, ona ile tua. That's the first thing. El apostolo e te taua, kaka uma. A sau mo le vai ingo le mea vema ia,
ai filfili a o e mai lo loto. Pe kele pe kiki, fia sila le tua tanga te fua, i e fai mea lofa, ni ma fua i ma le loto, ma li e fai taulanga whapenga, ka se ori o tamaso, ka manga i nga, ngai lo la kole me ka so le wa ke la fo ya wa ke la su ya wa ya alam kwa kua i su fa fo ngol se o le nga fai ai ia vai fo se o le nga fai le wo si fo ya ko claim so le o e mam la mo nga ke ala le pue fitau le male me ka ke mangi ni ke lo ka kingo ka nga ko wo fai ai fo fa fo se fai fa au pingi se ia se tu loa alu pepelo ia ma se kako meo lea e fia foi lau sfulua ia kausanga e fia ngale a ele ia koa se afer kausanga ko o ia lea fai ia le la ku ia le lima fe ia mo so mea ia mai sa mea lai fa fonga fai fai mena mangiki o lo ka kingo so lo fa longo ngai mea ke o fo le ma ka ka ngi ka ka Samoa ele makiva le tu se me kasi o ye o le lalo langi ma me uma ai ke loe e sila mai le tu e lo loko o le alko inga loko nga ke loko ai o faso ai suma ko o sofo ya le se sengo me me no fo ai o pai lo kalango ya o ngamo se sa mo nge fiafi a fa ye fika ya o le si sa mo ala mang le sa mo ya mario nga ke fika o tia lo fo ya tio sofo yesu o faso le suma to nga fo ni so temi va tu vai fa kai nga pe fa ngale los ful pe fa ngale limas ful kala ta se mera ava pe ko luka ngaka o le kale sire la fo ai e kukuso mo la fo ai pe lima su kala mo pe 2 se fu fa ngale 2 se fu o le sesenga ke le yo le sesenga le 2 se fu kala le va ai tangata ala kukusa le ya la fo ai man la fo ai la va nga 2 se fu kala mo a hia o le sesenga le o le fo ai le si mo wa langa ko kongi e po la wala la mbo me la na fa mo nyanga fo ile tu langa tango loa vese langa 2 fu mai ya o la ulea tama ia o sia taulanga le mo oi pe alo lola pe kau sioki le mea po le koe pa ia ja le wo fuinga mo le tua ele o se furuai o langa ia kaulanga a le lua se furu le si o ala so kongi o le weekend ia fai ia kule fakau fai angi le fakau mal fakau kanga kurkanga ko le busfu kala fo le ko ve mai ia va kulo le fai ka ko fuai o mo me le se senga sambo e lu sfuka la ile va ir kangaka ai lu mole tu o ke le yo le se senga ai sia le kangaka online tua ia mar kangaka ngalo wa uma me manga oi muri ale tua ka lo fai al kere fo yo le ole le alu ke ko kongo le lima le ko fa sa kala ole le ali le lima ai alu ko kongo jangi ke o pa o si diva ale ka ifie la ko kongo sori samuele mativo le tu se mea lu i lo loto lu i lo soi fu ka pu ai lo soi fu au nga i le tua amen e vai me fai paki pa la ngona lo loto aleluia ia ka le via se si ora ka vai la ma lo loto le la ngona via kwa mangi lo loko amen ori yo fa ka ile tu le skala ngo se loko ke le fa fo me va pe o mai ka ko lo loko le ai anga lu tu le tu ia te sumai ia o ke fa kuai o ke whakamala. Aleluia. O ke pai Aleluia. Ai whai ele ai ke le su mai. O le mea ngai kapa ei. O le avea o e mawhamonianga mo le au na nei. Na tue wha o e leo ngi meo ngai wha le kong. Oka se manga. Ia lenga. Siringa. Aisha. Kako au nanga. O le au nanga mo le tua. Ave mawhamonianga mo tangata. E lei maliufua Yesu ke riso Samoa. O langona ilu mo le tua na alfa maulalo. Ia ole lofo le tua le fu la sia pe fo na fa fonga. Le wa going up to 2 months now. Kalunga alu le uka ko fo lau ia sa uma. Vi ia le ria. Te me ale tua. Te me tama. O langona foi le loto o le fe au tasi. Ai mato ia tangia le mato tia. Mato tia tele. Alfa ftaia ile tua. Samuel watunu bele. Ai lo famonia ile tua. Ya, ole na. Ka ua ke lolo ka ko malama amana ia Yesu. Ya, wa olo se me so se mea fakula fongo. Ya. Na na te so atu mal fa maulalo e te leo langona ina le lofo le tu ala mariu lo nal pele. E lei maliu fua Yesu ke biso. Na maliu ina ye tatu sa loto. Ia leli. Fa kai le tu langa upua ka ko kele ngefu samo. Lo watu no pele. Uso au auna.
Ka ko kelengi nge furkus pa ia fa mol ya apa yang nge foi la kala si mele fika voia wala u e wo ile kulanga ia ka ki fa mo la lo ka loko ia le ri ya praise the Lord me foi kanga ka wo nga kulanga ia o le fa yo so fi foi le apostolo ia la foi fi lo la o le fi doctor doctor pe fi doctor whatever a fai kau me alo fa ngang pa ia le si me alo fai kau se doctor ea pede angal fai fi aulanga e maulolo wa mo malam lama be sambo I me ye fa le longa ele ia sme di lo sole ka ko kini la lafi lu mo le tu ka ko me fai amen ya le anga kire fai fi aulanga nga la ku yo le lo kele yo mangelo po paulo pise I le loha e changacha ala la wi lo I lu mo le tu ka se manga ya nga ya se kire nga peke solo peke kual fai ko koma welcome ka nga manga ya nga pidi di idang chidi idang ai dia nga kire manga ole doctor longo o kire manga fai fi aula ngai mai doctor le no doctor ya doctor ya fai se sere unga ele ole mangwi ole tua too low what a waste wow okay ka se fa mole okay ka fai ki filfile ke ka ya olona filfilinga ai madia lo lutu ele ngungur pol kalame le lofa to noa sili ese o le tua once again wo kaku pupula maka o Paulo o te malo o le isala eru o le ngu o le tua ai pupula maka o Paulo o mea ai fai kaungi o fea ngainga pele kome o le pele tomenga o le fea ngainga le tua ma pere amo le fua ye la ka mai mal fai mai se tu lo e ngale o maku kangi si kulo ai o ka o kope ka kipi langa ye fa ma ya se fa mole fai kaule kuspa ia ole amatanga ele se fa ma inga lenga fai ole fe nga le tua ma pela mo me le tua fai o ke manga kuai oi pe fo yo ngoa ia o so le ngoa manga kuai oi se fa mole se o me le tua le ye kaita ka ko le ngalu le ngang yo le tua manga upu ire o mai le lalo langi le ma me le tua e o se inga ka ko me ia langa fa ma ia ma se fa mole Yesu amen Ide ai fa mole o le fa na o le tua e taina ele anga o le tua ele o fa o le tua ka le poko ai o le ole maka ka e se ale tikuri le mimikai e se le mamla mai me fa le nganga Samoa lo watu no bele tato au na male fa mo lalo ele I mali fua Yesu Kristo con kalo ka e ke le fa sala inga ele fai kalkus pa ia fa mo turo I lalo le lo fatunoa ele fa sala ele fe ku ele tua pa ele fai al sfuai ele fa sala ele fe ku ele tua pa fa pe e soli le sapaki none of those things e uia ya o uma mama uma fa mai ele me ma lo lo to ke ika aku wol kus pa ia malam la mai amen ma voluma me lo pa Paulo fai o nefia o ia na saunia I tantou e te tau o na whai mau au na ole whengainga fau e ale tusi whasioti ai ele nganga whaola e ale kusi ia ngaka kalangolo kusi kalangoi kula fongo kalangoi polo inga ia ngal whare kongua uma whamelo lesko ingo ia ko poma ia sore whare kongulu mea ea sorry wao kia pole alo ko angamolo le leia kausi leiva sore a sioki kasi oki a ko a mea uma e sau ka malo Paulo pupulonga makawe mai awoi. Kau alo walo fai le tua e alo fai lo kua oi wa. Wa umang kau si te furunga. Wai mea le tua. Ese a mea le tua. Amen. Me ia, ele koe pule. Ele koe pule le angsala ia ki oi. Aisea, ele ola ka koe lalor kula fongo. Le alofa tu no. Ese se whamtalanga. So, stanga te fiola i lalor kula fongo. Ngai pule le angsala. Me funga lenga guilty kou loko. Pea kou kapua ia fe mai lango sa paki lea. Maria lo loto. Aso umo aso le tua. Ai le tau aso male se singo aso ai na ua fatau nu lungo santau. Ia via le ria ia. Wa mai le ne fefi. Malo mo bolia tu le fa afte tele sambo. Pa malo ale. No futa poi mai. Ia te ol te mali tina so uso se tu fino lo mantua ni por kalame te talo malo lava. Ole tatu ngaluenga fi fatasi. Mo le malo le tu ave mfa monianga musu ka ku ku. Ia nisi foi o lo ki nga vale fi mai maka wai mai. Ma tu te lo foi ia te oi. Talo ile tu so soani atu. So soani atu lo nanga pa. Ia le mele mfa tangata.
Ia le ase me whainga tai le tua pole alo loko fia vaonga kanga i mo lo fia whainga kama lo fia a o nga pa ile tu lo loko ia e fa fonga sa mo se kaimi o fa sa ko ki ngom pesole e langa lo kamanga lo vika ia so le ai ngo pulo maka o ka so lo fa kanga ka so ri pe yo so uso makele ainga aya o nga o le mawalunga o le lo fo le tua Amen. Praise God. mo le malo le tua mo le vingo le tua o ben fa manianga mo su tatu tu pelo samo Amen. na fa sta talo ne fia no tatu temi. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Tuma wia tole vi inga tama. Ya, fo ya le fa manu le fa nenenga le fa fetai le ne fo ya fiafi. Ya, o mai fo le por kalami tama le avanu te tala e lau fio mo Samoa. Fo ngai na yo la fa te wa o me finga wenga. Si ti atu yo wa o lo fa me uma ma le fa mo lalo tama. So se Samoa fa fonga le ne fiafi. No matu watu sidi au wala e sidi se foi lo fa tu no. Ona mele mo foi al tangata. Le ai mo se me fainga tai la fio. Al te talo tama. Foi o me sili. Hallelujah. I ngale le loto so matu watu pelo sa motama. Chele me tama wa lo loma matu tua ma. Hallelujah. Ma wa le mo foi tama mo fainga tau na mala malama. Au lo wanga pa ia matu te fa mo moe. Fa manatu. E le imali ufuolo walo pe le tau ngata le tau tangata le toto na malingi lungo sa tau le se sala le se pepelo au lo fina ngalo alofa ne yo lo sa loto le tangata au sa lo tonga au na malofa lo matu tua ang le sio matu no le ne fiafi atu matu sa moa wao yo na teita yo na finga malo ona tangata no tama yo na vai na sheshe au whalatanga wanoa te talata mai o na whaitu toa. Mō lau upumoni, lo wa lofa tu noa. Wha mole tama. Ai au lava male loto le tangata. Lo fina ngalo ia whatau nuina lo mātu. Tua pulenga le tio le whangalo ina te talo. Au lo whai whalo loa wha mole. Au na foi male ainga lo tiute. Au lo whai whalo loa o ne ma vai tama. E uso male tapua inga, tono le Main Street tama. Wa lo fa fa lo le no sa mo lo ta po ia fo ni por kala me ui lava matu te le lo tu matu te le ainga ono mo volungo lo fa tu no mala upumoni. Yeah, bless them according to your word, according to your love, Father. So swani la tu ele malam lama. Chi ya cho me uma. Fa ia pelo fina ngalo le lo tu tanga to maola fa ta wa. Hallelujah. O se o sango se mitanga le au no ia cho ila lo fa tu no. Amen. Ma tua le ingol fatu tua lo tele so se ngana so se lano. Ele fangalo ina lo nu o salva elu te talo. Si tia ya che o me uma lo mantu tua. Ia vi oi. Fa manuina oi fa ane ina oi tama. Tu ma via che o le vi inga nei ma so uma. Hallelujah. Ele lo walo pele Yesu te talo le fafte tele. Amen in Jesus name. Hallelujah. Praise you, Father. Wonderful Savior.
mama mai le taimi nei e te fili ai olona vio mai tu te leiloa le taimi e tu ai Masau o Yesu olo pala au na te mana o mia olo lana e fa ao ma ilana fa o la tanga sola e senei mai le tu ina nau Se po Mario Pena nai o e tuai fa mai tuai le tanto programe marmanolo pumoni spena ina pasta titi san pe mar patua ya Tania fa moi le lofo le nasa tanto te uliat fa po na programe ono minuto te le tu lai pa tau tua le radio Samoa su lima e ba toru a mo manatu o manoli lau tampo inga Samoa sa po mano longa ne po le toru tanto tonu na pinga longa stofia le tua o la mai panawiti fa mlia le li malo longa le nei po le wa ta pena mai so to ina ya to ala po vina pa plu le a to melona wa nei po ya te tona fa yaso le nava yaso mo mora pa ta mai po le a to mai po le wa e pe ma sani ai so to ina ya fiu queen ta ala ya ai mes po ni se le pinga benga pa ta nei po ia o pats mai po le sunga to ina to ala po ina pa pnu ta to por klame to pa ola le ro ia lofa smai ala pa ponga Samoa Manatu ne tu la fiafi sa moa o folo fon fa felo ia tu e pe sa finga fo ia le fai salamo na ia fa pe fo ai ia e fa pe ona nau nau le ai le vai tafe ia o fa pe na fo ona nau lo nganga ia te oe wo fia inu lo loto ia Jehova ia vi ia le tu ne tu la fiafi pe ona ma wo fo ngole ne ia fiafi de nanga masani le tato le tio ia ona onisi fo io taimi lava ne fai te tenga tau le tau, suinga mai fo i leisi tau marulu, i leisi fo i vaenga le tau, o yeile ne atunu, ia atatou le whau tauta fo i ma le fua le lei, ia, e ona po ialo i tātou wha manu i o whanga i tūlanga fo, ia i a fianga o le tino, na ala lepe o na maua le fonga le, songa fo i a teito le o ne fiafi, ia o le pa au mai fo i le auso, ia ona o lo iai fo i nisi o nai whanau ma ahinga o lo o. Fea ngai ma mafti angori. Tino manatu ia le a whaina le lau mai moanga sa moa te nani o pa anga masani le toi whaolola lulu e lofa i neia wanoa au le maua o tau sila mai ia mo mata atu fo i le vainga o le whatu tua ia o lo o leina tu tusa i tātou le alofa o le atua. Ia o whaolofa mwhawhilo i atu ia sa moa i lau mai moanga maua ta whama turi manu e fio le laulangi mai le tu vai o le au whainga ruenga tu tofia le tua mawhale tua punonga mai ka le sia e fia i le malama ua mawatu i tāpo inga mosi ngā taulanga i whata whai taulanga sa tātou wifo atua i le tua lo tātou tupu mana ia i le taritonunga ia i malelenga i saunoanga ma le susu ufo i o awhionga tale talanga tā na whita i tunga iai ia le au whainga ruenga tu tofia le tua
o sui va ai o le atua i runga le nei fonga ele wa manuia ai fo i o tau fina ngala mo tātou loto. Ia mai se fo le au asafo i vi inga ese ia o lo tātou tau langa lava lea ele atoa pe au noa mani vi inga tātou te tu mumusi nā tu i pēle tangata lilo i le maftanga whaiwhai pēma le atua a wai le au e le tusa e le lanu le vi inga o le atua ini a tātou upu ia tau io se mei longai no tātou tau atu i le atua o i tātou o le pale ona ngā ruenga fōfōa tātou te vi ia pēr o ia e le au noa. Ia o whalofa mato e whaafedo i atu, ia i le pa ia o Samoa i tuli manu e fia, mai lava i maunga maurulunga o lava i au vai maunga mana i tātou whanawiti, ia maa lo le wholau manuia, maa lo le whaatoa, i whaiva matiu te masani o tāpua inga i maru o whane, ia i tainane, ia o nai alo ma whanawiti, tari tonu foi, o lo manuia, a tātou pāanga masani o e fia e whaafonga ia fionga pa ia le atua, ia e ala fo iniso po kalame a mata o le nei fo ia sa mai le tau a fiafi na wangoto le lai o mai lava le tātou po kalame muli o nei tu la fiafi manatu ia a vea le anganga o le atua i lana wha unga e musuia o tau fina ngalo mo tātou loto ia i fo le taito nunga o niso pāanga pe o na lea unoa fo o na wha i loa atu e le sunga fo ia taito ia o nisi o vaenga le lalolangi o lo au mawai ia tama whana o Samoa ma ta sei fo i taulanga tapu ia i punonga mai kanesia ia o nisi o stete o nisi o atunu o le o tūla lata i le taeau se i tūlou leva fo i le afiafi ia au tātou ia mo i lava o le ia i lava i tari ngā sua ma marolonga le afiafi ia i la le langona ma le nganga whaaloalo i lo whaatau waa ia o te o whalofa mwhaafira ia tua i lo taupa ia ma lo tau malu susu maia afifio maia maliu maia matala mai o ao ta lofa lava o lau sa unio le tātou talo ia ona papa vi loale o le tātou whaasoa ia fisosoani foi e vave ai foi ona malolo le sunga ia teito le tiute whaai ia ma tātou malolo whaatasi le neitu la fiafi whaalia lo whaaloalo lau sa unio le tātou talo ona amataina leo sa tātou whaasoa pupu le neitu la fiafi lo mātou ta mai o i le langi a o mamalu mai le pō liuli o le pō ngisao le pō e manino ama malama mea uma i lau fio le atua fōfoa o ai le aise mea e whaane nefu i lau si le whanga mamana o lau fio le pule i le pō o lau fio foi o le pule i le malama o au ngā ruenga mamana o oi o le tufunga poto ma le tufunga ata mai o le fōfoa ata mai o le langi ma le neila lo langi e whaaro longo lava i aime umana e whaia mita whaifo le loto no neia vano o mātou toi fisanga i le whaatuatua ma lau whanau o e fia e whaarongo longo i aua fionga o le te talo e le manuia lo watunu e le manuia tama whanau a sa mo i so whaatau wa o le tangata lau ngutu leanga ai a whaita mai te whaonga ina le whaatau wa o le tangata o se mea maai ma se au penga mamana i o luma ona manuia leo tangata e ala i aua fionga ai sili ai ona tū mau o lunga lovi inga whaamanuia i se tasio i ai le oi, pangatia, ai meise o le tauri o le whala ma le whalaefu, nisi foi o si o miani tinoti, i turi manu e fia le laulangi o lava i sa mona lua, ma lau whanua au kilani nei, ia iai lau lava ma whanawhana, se tasio i le fefe o le popole o le ato tuvale, whale mai o whale pui pui, nisi o whataunga ina e te moni ma ngangaleanga, o utanga te pa i o sawa ina peo na o le tala le lei malo suafa i esu i turi manu e fia le lalulangi vea lo lato whaatu o tuina i a vave na so lau tala le lei ai e fio mai ia talo fo i whamanuia i lau au na lo tiute ne nea fiafi whao ngā ina pea i maa ua ne nea fiafi ia o se awala e ala atua i lovi inga whamangalo whamanuia matalia i mato uma e ala ia Yesu o le mwhaafitai e tuai nei Amen. Ia, e iai lava le taritonunga o le au ngā fo i lea ua o malanga mai na o au, ia, e mana tuai fo i a Paul Kalame le sunga le whawhengainga pasta moawai mika, ia e tili alu mai lava na o le au na le atua, ia e uti ai fo impu minute e whao ngā ina manatu, e le o se tala e wane ai tauna ia whaatatope se tu lou se whaamatalang ai o le langona ia e mawaina inisi fo i minute e whaamatala inisi o vaenga o lo tātou whaasoa
Ia le nei tula fiafi, tau na ia wha manuia le atua i lau wha afongafonga. Ia a o sauni e whaita wina, se mata upu mai le afionga le atua i le nei tula fiafi, le a whaina, pe a whai ele o iei lau tuspa ia i uluma, pe a whai fo ele o iei lau telefoni, ia a le, ta talo lava maleanganga loto maulalu, valu sia o le whongangana, ina ia totoa ma le leila u wha fonga a o sauni e whaita wina, le afionga pa ia le atua. O le tātou tusi whaitau le netu la fiafi o le amaua mai le tusi muli a mose, tau tō nome o lona mata upu mua. O le a whaitau ina le whai upu mua e whaangata le whai upu e valu. Ia o na to e so o le mata upu e tolu o le tusi lava le a tau tō nome o le whai upu mua e whaangata le se furu ma le tasi. Tusi le muli a mose, lima iai tusi a mose i le whenga inga tuai. O le tau tō nome o lona mata upu mua, whai upu mua e whaangata ma le whai upu e valu. Ia ona toi so o le tau tō nome lona mata upu e tōru, whai upu mua e whaangata mai le whai upu e se furu ma le tasi. Whaamanu ia le tua i lau whaafonga, le hafu i se upu e le ato o toa ona whaaleo ina, ta talo e tu mumusuane le anganga fitalai o le tua e fesoasoani na ia manuia ai lau a whaafonga le netu la fiafi. O afionga pa ia le tua. O upu nei na whai atuai Mose ia Israelu malava i le tu mai o Yoritana, i le vao i le ele laungatasi e whea ngai masufe, i le vao Parana, ma Tōpelu, ma Lapana, ma Heserota, ma Ti Saapa, o le Savalinga mai Horepa, i le ala e ui le maunga o Seira, e o atu i kate sapanea, e se fulu ma le tasi o na aso. Ua o i le tausanga e whaanga fulu, o le masina e tasi, le se fulu ma le tasi, o le aso mua o le masina, o na whai atu lea o Mose i le whanaunga Israelu, o mea malava na poloa i atua i Ova ia te ia, e whai atu ia i lātou, ina ua o na whasia e ia, o na whasia e ia o se kono le tupu o sa Amori, sa nofo i Hesepona, ma oko le tupu o Vasana, sa nofo i Aserota, i Eterei, i le tū mai o Yoritana, i le nu o Moapi, na a matai o na fola ina e Mose o le neitu la fono, ua whape atu, na fetalai mai Jehova lo tātou atua i a te tātou. I Horepa, ua whape mai, ua leva lo o tauno nofo i le nei maunga, i a liliwane o tau Masava Valley, ma o atu o tau i le maunga o Sa Amori, ma mea malava e lata ane iai, i le ele laungatasi, ma le maunga, ma le nuu maulalo, ma le itu itonga, ma le matawhanga, e o i le nuu o Sa Kanana, ma le panona, e o lava i le vaitafe tele o le vaitafe o Eufarate, whauta, wa outu ina atu le nuu i o tau luma, o atu ia o tau ina whai mo o tau le nuu, na tau toa i ova i o tau ta mao Abrahamo, ma Isaako, ma Iakopo, na te fua ina atu i a te i lātou, ma a lātou whanau pe ama vai atu i lātou, ma tā upu e tolu whai upu e mua le whai upu e sumaritasi, te utono nome lava lea, te utono nome ma tā upu e tolu lea a wha uina ai le tātou tusi whai tauro na lua, whai upu mua o le whai upu e se furu ma le tasi. O fionga pa ia le tua, ona tātou li liu ane lea ma tātou oa e le ala i Vasana, ona lātou o mai lea, o oko le tupo o Vasana, o ia malona nu umalava, e whaafeta ia i a te i tātou e tau le taua i Eterei, a ua whetalai mai e ova i a te au, a ua e te matau i a te ia, a ua outu ina atu i lau lima o ia, malona nu uma, a toa malona lau ele, e te whaia i a te ia e pei ona e whaia i a se kono le tupu o Sa Amori, o le sa nofo i Hesepona, ona tuina mai ai lea e Jehova lo tātou atua i o tātou lima o oko le tupu o Vasana, malona nu umalava, ona tātou whawhasi ai lea i a te i lātou, ma le toe lava se to atasi i a te ia, na tātou a ea fo i ona ai umalava i ona pō, e le ai so lātou a ai, na lea ea i tātou, o a ai e ono ngā furu, o le itu uma o Arakopo, ma le pule,
na pule ai oko i vasana. O ai umalava ia, ua pui puia i pā mawarulunga, o pui pui ua fai, ma faa mau faa lava, a toa ma fao a ai e tele lava. Ona tātou faa umatia lea i lātou, e pei ona tātou faia i a se kono le tupu e hespona. Na tātou faa umatia o tane, o fafine, mata maiti i a ai umalava, a o manu uma, ma o loa o a ai, ua tātou vetea ma tātou, o ia o nā so fōi na tātou wha o ai le lau ele, nei lima o tupu e toa lua o Sa Amori, ua i le itu mai o Yoritana. E afua mai i le alia o Arinona, ua ho atu lava i le maunga o Heremoni, nei ngoa Heremoni e tangata o Saitonu, o Siriona, a ua i ngoa e Sa Amori o Senira, o a ai umalava i le ele launga tasi, makiliata uma, ma vasana uma, ua o atu i sa leka ma eterei, o a ai i nuu na pule ai oko i vasana, a ua na o oko le tupu o vasana na toe i tangata maurulunga, fa auta i lona moenga, o le moenga u amea, e le o loo i rapa ea, o le a ai o le whanaunga a moni, e iwa ku pita o lona umi lea, e wha ku pita o lona lautele lea, o le kupita o le tangata lea. Whaamanuia tele mai le tua e ala i le whaita wina o ana fionga pa ia. O le tātou tusi whaitau e whaailoa mai ai ma le lenga le tua e le mawhaia lava o na whaawi la vea le fili po o seitu taua e te i le au tau ma losi a le tua. Longo a nei tusi whaitau e peo na ua vatu ni nei a matanga o le mata upu mua le tusi o teu tono nome ma le mata upu lona tolu. E whaamatala ai le a ao matautia, le a ao mamana ma le a ao ma losi o le atua, pe a whai e iai a te oe mau le tangata e le aiso ma losi e le aifo iso uiloa, le tangata e le te le sila fia lava ia se vai ino se i tu taua i le tūlanga leo le paetau. Wa o le upu leo le paetau, o le upu e fito i tonu lava i le nuu filifilia o le atua, o le upu leo o le paetau e whaamatala ina o le poto e whaatulanga, e ave whaapitoa lava le upu lea o le whaatulanga ina o se taua i ta ngata Israel, o leo te nofo mo umawhau i le tā ua o le male lenga le atua ya Mose, o le wha umatia lea o se kono, le tupu malosi o vasana, ma le tupu matautia lea o oko le ena muli ai, o le fina ngalo le atua na tu ina atu ya Mose, ina ia wha umatia, a wa se taimi muli mai, o na manuia lea o lo loto, i nisi o vaenga o lo o tā ua mai ai, e fōlinga mai, e iai nisi tangata mawarulunga ana mua, e mua atu i tangata ia e tā ua o le au anaki, o le au anaki. O tangata ia o le au anaki lena maua le taimi o le vaenga lea o se tasi o le whanaunga Iakopo, le tama lea o Kanana. Lea iai lata le taimi fo i lea e te maua le tusi lea o numera lona mata apu suma le tolu, lena tuli ai loa mamalo lo atu ia Mosema, lona uso a rona i au vai maunga ia tua oi malevao matua tele leo parana. Ai o lo yo sua, ia makalepo e tai ia, matai e toa se fulu i tu a inga po tribes e toa se fulu mane toa lua. Lea lana la veve ai ma yo sua makalepo, ai fa amuli atu loa la ia, a rona ma Mose, e tu sa o le folofolanga lea tua Mose, na ona e whaalongo a ile nuu lea, ai te lea tūlau ele iai, e le toi sui a le porkalame a lea tua, pe awhai, tātou te le ngā wai, ma tātou le whaatanga lea tua e mua, ai tātou whaalolongo, ma muri, a wa o le isi foi taimi tātou te manatua ai, ua manuia au tau mo whainga, ma le leia au tau mo whainga, o nā mua loa lea o e mau, ai lona lua le vi inga o lea tua, peitai, o nai ela ma nai whaale tonu i titi lava o Mose, lea na fola ai loa mata noa mama lele tua i lana o na Mose, no na e whaalongo lava i le nu e tawhe le sua susu ma le meli, ai te le tu vai iai, e le i toi sui a se polokalame le tua. O inala lea e na tele na o maitanga ta fo i leo le au mori mau,
le na o e asi le whanua. Ai whamaina lātou sala ina mai ai, le ulua i vine, e tasi le fui vine na lātou sala ina mai lalo, o le a lia le tā ua e se kolo, i kanana. Ai whamaina tau soa mai e tangata e toa lua, le fui vine tasi. Tō mā natu sa moa ma pā anga le toi wha ola lulua i alofa ni tu la fiafi. Ai alu e whailau wha atau, ia mariti nao le ainga, ia po se tasi fo yo o le whanau e o le shopping center. Ia tātou wawai lavai, tūlanga i fui vine i whale o loa. Ia pēm whaiauna e uina se tūlou se whamatalangi ni fui vine se lima, i lau lima e tasi, po lau a au e tasi. Ai whaahata i ai leiti yoa o na whamaile atua, o le nuu le tafe le sua susuma le meli o kanana le whaale o langa nei. E le whaatu saina i kanana whaale langi. Le mai le tusi o whaalinga o loo iai le la au e fua mai lava i fuata ta itasi i maa sina e se furu ma le lua i yona lava fua whelanuan wai. Lona winga, e le o se whaamatalanga e whaatala noa pe tau wha se el fina ngalo a lofa o le atua mo o ele tangata wha le tino. Tātou te tā pena ai i le kanana wha le langi lea ua uma o na fola mai e le atua. A o le ua tātou wawa ai le tātou wha soa le netu la fiafi. Le mata utia o le fina ngalo o le atua na tuu ina atu i a mose a ua e te fefe. Mana tua o le wha alinga i le la au tala. O le tō finga ma le wha uunga le nao mose. E ui lava sa i aise la ngona ma salo. Ma fete e na i mose ma le fina ngalo o le atua. A o ia whaalongo ina le uleo mai tonu o le la au tala. Ma ia feta lai mai mose. Te tala ia o se vai ua sale whanua. Ua sale ele o lo e tua i nei. O le hale wingo ia soa whaitaunga o le male lenga le atua mai tonu o le la au tala. Whamaino o na tala li ma mu sai ai le wha umatia. Samoai, o le liwanga le o le mose le taritonu. I le polo kalame le atua, o he lava te alu te lua whea ngai ma wharao. E toe whaafo i mai lo unu ulale e oi, ma nofo polonga i lalo lima sa wao wharao. E ui lava na tali a ma te e mose mwhai mai, o a ore tangata e valea e le ilo, whai se upa mai le atua, ta lua o lo walu. Ta ua o lo walu, o nai fo i ai lo uso matua na neo arona, o le whai la haunga le lei. Ai sawe aru o te avatu upu i lo fofonga. Tau te sila fia, pe ato tofi o ele whaife au tō finga masuingo, o ti ute o le e kalesia i lea tausanga ma lea tausanga. E mua lava tā pena lau alofanga, ma lau fo i alofanga o te lafi ai. E mua e va ai lo tangata whaatau vaa, e whaatau vaa oi a te oi, pe ta uri sila whanga lea tua. E le to tofi e le atua ni tangata whaitikeri, e to tofi e le atua tangata le tau aloa, ai lo lātou whaalango, ma lo lātou whaatua i le atua, e manuia ai a lātou tau mawhainga uma. O le tātou te iei le tātou tusi whaitau longo ai le nitu la fiafi, i le wha umatianga e mose ma le tu tau a le atua whaatau waa, ma le nuo Isarai e luo se nuu wha le ilonga, o ni tangata tino e ese, le tupu mua lea, na wha umatia le tupu o se kono, o le tupu o vasana, o le au mai ai se tala mo o epe a whaisale le ilau wha fonga. Le mata utia o le fasi ai e le atua. O whawhine o ta maro loa, e o lava i ta maiti ma pepe mea. E whaulinga mai nei tala tu wha solo, a tātou wha longo i ai. E leti o fo inisi lātou te le tali tonu ina le tuspa ia lātou te ena le tuspa ia pe a tātou whaalongolongo le masoe ma le masao le toto tangata i le whianginga tuai pe ia whaulinga mai ai o le tuspa ia e corruption pe tai e le ai o le fina ngalo le atua mo ona tangata ia wha umatia tangata ia a wae hui mai ai le fili mana whainga i le nuu filifilia po o le whea ngainga le atua o Israel. E tā uala ia te au, ia le whai upu le e valu, ma le whai upu iwa o le tātou tusi whai tau mua. Whaafufonga i se o toi whai tau ina. Whaauta, wa outu ina atu le nuu i o tau luma. O atu ia o tau, i nā whai mo o tau le nuu, na tau tō ai e ova i o tau tamā, o apera amo,
ma Isaako, ma Iakopo, na te fōa ina atu ia te i lātou, ma a lātou whānau, pe a ma vai atu i lātou. O le fola folanga le atua ua toe wha manatu mai ai a pera amo ua loa tausanga o na malolo maoti a pera amo. Ua toe wha manatu mai ai Isaako o le generation po le tūpulanga lona lua na fofoa mai ia a pera amo. Whaatasi e ma le tūpulanga lona tolu o Iakopo le anga o ina whaataunu uina ai le fola folanga mamale lenga le atua ia a pera amo. Ai o loo iai ma le loo matua o sala po o sarai o ni tū manianga nuu a soifua matutua aina toi faa o loa ina e le atua tau lava o le talitonu i le poloka lame a le atua. Ai ile mata upu lava lea mua le tusa o teutono me o lona fai upu e fitu e ese le taua. O lea fo ile fina ngalo o le atua e sa ili atua i lou loto pole vale. I lou le talitonu, ma lou fe me ai. Ai mai se foi, o le taimi e fe mou ia i foi lo uola whaatua tua talitonu i le atua. Wha marifai upa e fitu o le teutono no me lea o le tātou tusi fai tau mua. Ia li liu ane o tou, ma sāva vali. Ma o atu o tou i le maunga o Sā Amori, ma mea umalava e lata ane iai. Ile ele la ngatasi, ma le maunga, ma le nuu mawalalo, ma le itu itonga, ma le matawhanga, e o i le nuu o kanana, ma le panona, e o lava i le vaitafe tele, o le vaitafe o Eufirate, manatua, o le vaitafe le o Eufirate, e te maua to tonu o le tala o le history le sa iai, lo tātou rua i mātua i e tena. Le ana whai mai, na vai ina le vaitafe tele le o Eufirate i to tonu o le whaatoanga, i mga vai te tele wha, mga vai mua o Pisona, o Kaiona, i te keru. Ia male vai lea o Eufirate. Le ana whaasusu ina ai, ai alala o ngā longo amata ua pea, le vaitafe le o Eufirate. O le vaitafe le fo eto e wha amatala mai e Ioane o iai pātamo. I le tusi mulimuli o le tusi pa ia, le tusi o whaalinga. Wha mai e whe lanu wa i ona maata ua. E whe i lafi maa o le vaitafe lea. O lona winga. O se wha amanu ianga. Ia le vai to tonu o se fio anga. A o le ua wha amanatu mai e le atua. I lona nuu maa salo. I lona nuu whe mou wai. I le whai upu le fitu, ia li liwane o tou masava vali, ma o atu i le maunga o Sā Amori, ma mea umalava e lata ane i le ele launga tasi. Ata uase no foanga launga tasi, peifo o le tala ia apera amo, ma le atali o lona uso o rota, mana tua wato aitau nuu o na whai atu leo apera amo ia lota. Leo la vatu le avanoa ia te o e te fili mua ai, po o fele whanua e te mana o iai, na ona te patua o lota le nephew leo apera amo, ma ia matatu le whanua launga tasi le ta ua so koma makomoro, ma tusi lo ia le lima o le nephew leo apera amo, ai o le whanua le moni ai vi inga sa moa i luma fale lu moana e tua fale le papa, le ana tusi ia le atua e muli ia la na whaisino manga ia apera amo, ai o le hale mena tupu i le whanua launga tasi le ana, mua lava mana o iai ia lota. A le na sisina i fo ile te yo, le safa o le afi na pe o le emo le mata le wha umatianga o so toma makomoro. Ai ale whanua le ana muri ai o na tali atu ai le atua ia apera amo. Na a veo se manuia mo apera amo. E whape na fo ile telo o taimi e whai ia tātou whiriwhiringa. Tātou te whiriwhiri le mea lau le lei. Ai awane ngalo. O le mea lau le anga ma le mea soata se tu lou se whaamtalanga. E mana o le atua e te whaatua ai whaatoa le vaenga le na. O na ewa aia le manuia o le atua. Le anga e le maua ma se fi le mu se mea. O le ala le atawa ai o so koma makomoro. Le whanua e whaafsanga i mali mata afanga. Le whanua e whauringa mai e mau mea ai tangata. Ma fia tangata mau rulunga ma tangata mau oloa no nofo ai. Ai na matua a veo se whanua o le whanau ma le fofoa mai ai, o le whaitaanga, ma le tau atama, ma le tau ateine, na ino sia, ma le lefu ai le taimi a le atua. E tā ua lava le whai upu le fitu. Ia li liwane o tou, ma sāva vali.
pa anga le toi fa ola ola le rua ia lofa le au fa tua i turi manu mata fa e fia o le lalolangi a fai o le foi ifo lo tatou sa varingo le nei tau sanga o le na lava e te sao fa i se tu lo se fa matalanga o le foi o te tu lava ile ai se swing o le nei tau sanga o le fina ngalo o le atua ia li liwane o to masava vali se i longa lava e susua ua lo fi vai e pei fo o le tala le atua ua tutu le au tau ma fe ei a ua lata mai kariota falao e turi loa a ua fesa ngai ma le sami ula fa mai o le taimi lava na pai ai a lo fi vai o tangata ia o le taimi fo i le na fa aloa loa ai le a mose ma vai lua ina ai ale taimi o le atola au ina ua tutu e na la to wa mo ina le atola au lo ia le tu la fono a ua matua mert mai le aisa o le vai tafe o ritana na feta lai atu le tangata o le atua sava vadi fa mai ana le pai alo fi vai o tangata ia le vai e le vai lua ina ma sava vadi e fa asau ina le atola au o lo o ia le fina ngalo o le atua samoai pa anga le toi fa ola le lua ia lofa o le fina ngalo o le atua se ilonga lava e teli liwane i fofonga o Jehova se ilonga lava e fa atanga le atua e faila ula amua fatoa e iloa lea ma e ofo i le sili e se ma le matautia o le atua o nisi foi taimi e o mai ai le a o le faasoa o nisi foi taimi ua e ngalua atu le fanua ua aina e anufe le faatoanga ua oso le ngao ma le lenga ma ua matua o mai ate o ele faavaivai ma le faapalapala ai ua ne ngalo o lo o tofo ina e le atua lo soifua au auna lo soifua ngalue nisi foi e taimi e te angai atu ai maru tāpua ai ua angai mai lava o fili iau lava tangata ua angai mai o fili ile au whainga luenga to tofi a le atua ai wane ngalo o le whaola tanga na sa weke riso ele avea lape o le au whainga luenga po ona so o filifilia ile whaalata ile whaafiti o Peteru ile le taritonu o toma ma le tūma mao le au so o se vaenga na ngape ai le au nanga whaaola ma le misiona na fio mai ai lo li i malo ke riso manu malo ona o le wha moe mo o he mau i a taola o le fina ngalo le atua mo i tātou i le nei lava nu umativa ma le taua loa o Israelu a o le ua tusi a ao i ai le atua e whai mana whea ngainga le ai so i fua mai ai tangata wha le ilonga tangata e fōringa mai e leo ni tangata tino e ese ai o tangata lava e matua puta le whaatu tua se tulou o tangata e tino vale i le vava ai le lalolangi ma fili o le tu taua le atua a o tangata e matua la po alo la tu whaatu tua taritonu i le atua Samoa e malau whaafonga le ni tu la fiafi o se lu i tau lava mo i tātou e le i ai lava se umi na manatu ai le atua i lana au na mo se taua o lo laa ai o te whaia le taua, o te tau mo o e lo nu. E le ai se nu e whaasanga tau le tangata lea. Ia le tangata leo se kono ma le tangata oko, langa o tangata e sili atu lo latou maurulunga i a sauro. E sili atu fo lo latou maurulunga, po lo latou tino e ese le tangata leo koriata. Ai o le tatou tusi whai tau, e toe a vatu ai se fuala au whaaloto tele i lo so i fua taritonu i le tua. O au fo ia e mou lava, ma ia le taimi o ma ia le pala ai ma le fefe. Ai o lo tātou whaatua tua ia fionga pa ia le atua. E le mawhai ai, o na tāwa vai ese ina le whenga inga tuai, ua le ai so na hao ngā mo le whenga inga fōu. O tāla o le whenga inga tuai, na wha ngua ai tangata o le whenga inga fōu. O whe siri o ngā honga o le whenga inga tuai, na tali uma i le whenga inga fōu. Le ala tātou te vāwa ai, ai lai le tātou tusi whai tau lona lua. Ua toe tā ua whaatasi mai ai, leo so wha inga i le tautono nome mua le sa o whai tau ina, e ui na ni nai so a whai tau le whai upu mua o le whai upu e valu. Ai toe whaafonga la le whai ina mata upu e toru, whai upu mua o le whai upu e suma le tasi. O na la tau li liu ane lea, ma tātou o hae le ala o vasana, o na la tau o mai lea, o oko le tupu o vasana, o ia malona nu umalava e whaafeta ia i a te ilatou e taua i le taua i e te rei. A ua feta lai mai e ova i a te au, a ua e te matau i a te ia, a ua o te tau, a ua o te tu ina atu i latou i lou lima. O ia malona nu uma, a toa malona lau ele ele.
e te whaia ia te ia e pei ona e whaia ia se kono le tupu o sa amori, o le sa nofo i hese pona. Whaafofonga le sa mua le i u lewa lofa o le atua mose. Whaapei au na o whaatanga ina o e te whasi ia se kono le tupu o vasana. E whaapei nā foi o na le whainga tauna e whaatu umatia le tupu leo oko le tangata longolongo a. Sa mua malau whaafonga. To e paua leo le tangata le to toi mai o tangata tino e ese. Mai tangata ia e ta ua tangata tino mawalulunga e tau iai o lato so o tanga i tangata ia e le whanua leo kanana e ta ua o le au anaki. Po o tangata tino mawalulunga ma tino puputa malapopoa. O le la tātou te vava ai i le whai upo e tolu o le mata upu lava le e tolu pe ona uto e whaitawina. O na tuina mai ai lea e Yehova lo tātou atua i o tātou lima o oko le tupo o vasana ma lona nu umalava o na tātou whawhasi e le ia te i lātou ma toe na le toe lava se to atasi ia te ia na tātou wa ea fo i ona ai umalava i ia o na po e le aiso lātou a ai na lea ea i tātou o a ai e ono ngā furu o i tū uma o arakopo na pule ai oko i vasana. O le asau whaafonga maua le nei tūlafia. E fia a ai ia ua pule sa wai nei le tangata tino maua lunga leo oko. E ono se furu a ai ma lopo stete lea ua pule sa o loto ai nei. O lona winga a whai atu a oto e alu ma le file mu le fita. Ara, la ngona le i u leo le tangata lea po le tupu leo o oko. O lona winga e matu atu lolo masa o tangata uma. A o le ua wha umatia e le sili e se ma le pule mamana le atua. A wa a feta lai le atua o aise e tari. A wha alia le toa sao le atua o aise e tu atu. Le alafa marifai upo e lima. O a ai umalava ia ua puipuia i pā mawalulunga. O pui ua fai ma wha mau wha alava. A toa ma wha a ai e tele lava. O na la tau wha umatia lea i lātou, e pei o na lātou whaia ia se kono le tupu o hese pona. Na tātou wha umatia o tane o whawhine matamaiti i a ai uma lava. A o manu uma, ma o loa o a ai, ua tātou vetea ma tātou. Lela ua tātou vava ai ai, e le i ai se toi pule saua. E le toi tū mai le tupu leo oko e tali i le matautia le anga o la ua mua le atua e tau mose ma nai tangata to ai titi ma le whaale i longa. O i tātou te ilo ai, o neiso a whai tau, o ni lu i tau whaaloto tele mo oe. Pe a whai o iei fo ini tau au nai te rua whea ngai to tonu o lousi o se o manga. I lau a inga, i lau whare whai ngā ruenga, i lau e kālesia, i le vā oe ma le tamā, po o vā fo i o oe le tina ma le tamā o le a inga. Ai mai se fo i, e oso mai fo i a tau a satani, i le vā o le leu si ta ima le whaalo longo na i o tātou whanau. Ai wane ngalo, ua se emo lava o le mata le wha umatianga le atua i nei tupu i longa na mana o le atua e ao na wha umatia. Ai sea, le anga whai mai o wha avae matumu o pā, ua matua mautu ma mausali, lo na wha avae ina. Ai sea, le anga ua umi o na pū lea e oko, ma se kono, ia tupu i longa lea i le whianginga tuai. Au le ua au mai a mo i tātou, e toe mati e ilau sāvaringa, au to toe nei masina o lo tātou fō launga tau whai, o le nei tau sanga lua awhe, lua wha. Wha mai leo le whai upu le valu, o ia o nā so fo ina la tau wha oa ai le lau ele, na i lima o tupu e to o lua o sa amori, ua i le i tū mai o Yoritana, e afua mai i le a lia o Arinona, ua o atu lava i le maunga o Heremoni. Wha whongala le whai upu e iwa e sere tā ua, whai mai, na i ngoa Heremoni e ta ngata o Saitonu o Siriona, a ua i ngoa e sa amori o Senira. O le ese senga leo le whai ngoanga o nisi au a ai to tonu o a aia sai lalo le taita inga o tupu ia e ono se fulu le ana pu lea le tangata le oko. Na ingoa Heremoni e tangata o Saitonu o Siriona a ua ingoa e sa amori o Senira. O a ai umalava ia
ele la ngatasi makili ata uma mavasana uma wa o atu isa leka ma eterei o ai inuu na pule ai oko i vasana to fa fonga ia no winga wa o arisa varia oko i fo i tangata ua matua ia ile mata tau i nei a ai e ono nga furu ono se furu ai ua leva na pulea mata i fa tangata o taua ina tupu o nei a ai e to ono se furu leiti oa o na fina ngalo le atua ilana au na mose tau lava o lou savari tau lava o lou li liu ma e laa ai o te mua e manu malo ai lau taua fa mai lo le mar fa upo se furu ma le tasi on mata upu lava le tolu awa ua na o oko le tupu o vasana na toi tangata maua lulunga fa auta ilo na moenga fa alfonga la ele mata utia pe ona ufa yatu le mata utia o le maua lunga o le tangata le o le tupu le o oko fa mai le fa mata langa fa upo suma le tasi awa ua na o oko le tupu o vasana na toi i tangata maua lulunga fa auta ilo na moenga o le moenga u amea ele o loo i rapa ea o le ai o le whanaunga a moni. E iwa ku pita lo na umi lea, e wha ku pita o lo na lautele lea, o le ku pita o le tangata lea, iwa ku pita le umi o le moenga u a mea lea o le tupu lea oko, wha ku pita lo na lautele. Tau te sila fia, wha matalanga ia saulo le tamina whiriwhiri ai saulo, e ala ile ave fe au po le tangata va ai o Samuelu. Fa mai ina ua o le taimina manatu ai isara elu e whiriwhiri so lato utupu. Ai le fina ngalo ai le atua. Ua mumusu e ta ile atua ona o le fefefe i whaalinga ma va venga na whaia e le atua. E ala mai a mose. I oe lo le ama si i lima mose wale le. Talo fai. O le apule ma le sa wase atua e whai atu ale atua le la tau whiriwhiria. E a mai o tau watali, e osi ele taulanga, e a mai o tau wawhine e whai mo la tau wava, e tali a ile sao, whapena se. Lea lana whiriwhiria i loa le urua i saulo. Whamai le whamatalanga, o le saulo lea na tu la i mai le taimi lea. Whamai e ngata umare nu o le atua i lalo tau au saulo. Ai whamai o le tangata, e le aise isi e tu tusa male lale le o saulo lea na urua i whiriwhiria e sui tu langa i le atua ina ua wheo ile nu ma ua mana na o lava iso lato urua i tupu. A o le ua tato baba ai e le whaatusa ina le mawalunga o saulo lea i le mawalunga o oko o malona moenga lea o le moenga u a mea iwa kupita. Tau te sila fia le tau o le kupita. E te maua le mua sa muelu e lusi furu fai upe toru. Na fai atu ai ta vita ia Yonatana. O te ilo le kupita o le la asanga la vetasi le ola le toto ia tia o le ola ma le oti. Wa o le la malama luta mai fasi oti ia tia. O le kupita fo i le tau o le tuspa ia. Le fo ina ta noa ma fetala ia Yesu. I le matai e ono fai upe luosu mo le fitu. O aise tase ma fai ona ia faa o popo pe toi faa umilo na soifua. I le kupita e tasi. O le baenga fo i le ta ua ele au ka muta ma e fia fa o ngale fu toso se tu lopo insinia e se fulu lua i nisi wa tasi le futu o le futu le fa o ngane ia tatou fa nau ia lato wa onga le vase fo ile se fulu lua i nisi tasi le futu a le kupita ile tau to tonu motu ye se sae e fai tau le la e tasi le te leo le kupita lona winga la e fa matala ina ile se fulu wono ile se fulu valu ia tulanga o i nisi to amore kupita e tasi tato nofo lama mafau le moenga leo le tupu lea na pu lea a aie ono se fulu. Iwa kupita, fa kupita le lautele, a iwa kupita le umi. Lefa mai o lo ito tonu lava o le nuu leo rapa, ile a ai leo vasana, ia le moenga leo le tangata leo oko. O le ala tato manino ile fina ngalo le atua. Ai se ufa matala ina le fai upo se fulu, ma le fai upo e lua se fulu, o le mata upu le lua le tuse te utonome, e fa matala atiri ai, na iai tangata na mua na mua, ai le iai tangata ia ta ua tangata tino ese, ma le au anaki. Te utonome lo mata upo e lua fai upo se fulu, fa afonga iai, sa ese lava le fa leonga o tangata ia na mua, te utonome lua lo na fai upo se fulu, fa afonga o leo la ufai tawina. Sa no nofo ai sa, e me ma ana mua o le nuu lea e malolosi ma le toʻatele e maualulunga foi e pei o anaki
Pe ana o fai atu e luma mai tangata ia ta ua anaki. Wale au anaki o tangata tino ese. Na to a tele i la tau i le nuu leo kanana. Pe ona o ta ua i le taimi ua whanu. Ina ua fo i mai tangata i o matai i tu a inga sulua. Na o mai ma le tala na wha vai vai, ele wha amuri. Wha mai se a tau wa ai tangata o le ai. Se pei ai mātou ni se le la tau wa ai. O lo o iai tangata o le au anaki. Po le au anaki. O le ala au mai fo ila le fai upu e lua se furu. A le ala fai taunga le ta ua i tangata ia ana mua. Le fa mari fai upu se furu le na o fai tauina o mata upe lua. O le tauto nomi. Sa no nofo ai sa e me maana mua. O le ta ua i o tangata sa iai mua mua. A ele i tupunga mai tangata le au anaki le iai koriata. Au anaki nae e iai tangata le o koriata le na fase e le tamaititi suru fitu tau sanga o ta vita. O le ta unga la o tangata na ana mua, o le au MMA. Fa mai le fai upo e lua se furu. E se fo le fai taunga ma le fai li unga o tangata. I le fai upo e lua se furu o le mata upu lava le na e lua. O le tusi o le teuto nomi. Fa fonga i la u fai tauina o tato i le tau fai unga. O le tato fa soa. Na ta ua foi o lea. Na ta ua foi lea o le nuu o tangata mawarulunga. Sa no nofo i tangata mawarulunga ana mua. Ua whaingo ina fo i la tau e sa amori o sa masuma. O le tau lea ma le whaingo anga i tangata amori o tangata tino e ese sa i ana mua o tangata sa masuma. A o lea wha leo isi tangata i le whai upu e se furu o le mata upu le lua o le au MMA. O tangata sa iai ana mua le na tuli e sea e tupu ia o vasana ia ma le tupu leo oko. Le tupu leo se kono ma le tupu leo oko. Sa moa. A iei se isi tangata tino ese tu yo luma. E te fefema e matau iai. Ua na o sa tani lava. Na o sa tani lava ua mawhai o na sau ilona maa losi matau tia. E wha oa au mea alofa. E wha oa au angava. E wha oa au taleni. E wha oa lo tātou wala au ngā mai lea tua. Ai mana tua le fetalai ngā lea tua ia mose. I nā li liu ia. Ma ia o tou sa vavali. Ai se a. O le fina ngalo o le atua, li liu mai iai le o langa whaia ina, li liu mai iai le o palanga o le o langa whaia ina ma le o langa to ilalo, le o langa wha ai kupito, a wase ale au ngā tātou te mau ai le lalo langi uma, ai mau mawhano lo tātou wola, o sātani, ua le o toe sau, e pei o lona nātura sa iai e lafi lafi, a ua ui mai lava, i le au whai lotu, ua ui mai fo i tangata tāpu ai, ua ui mai fo i se tasi o woma mai ia te oe. A iei se fili e te wa ai o se tangata ua e le mawhaia, ona e wha umatia lo lona malosi, te talo i le atua i lona mana, i lana pule, ina ia whape nā, ona to i lalo ai ufana whana le fili, e pei o nā fio mai le atua e liutino tangata, na maliu, na tanu mia, na toe tū manu mālo le tunga mau ma le oti na fefe i aisa atani, ina ua matala no tanga le tunga mau, ai toe tū manu mālo ke wiso. Le ua fio ato e whai mau pulu vanga, mo tātou lo ia sili sili, a o a fio lo tātou tupu mamana, o le wha masino a mio tonu o le langi, le neilalo langi, ma lalo ifo le neilalo langi. Samo ai, e le i whai ngā tā, pe whai ngō fie foi, i le atua, lo nalo pele totas na ia awina mai e pe ole au tu o le tātou whasoa o le toi whaola ola ina o le alofa o le atua mo oe mau a o tu sa tani e pe o se tangata anaki pe o se tangata e mema e pe o se tangata samasuma e whaatama i amba whaaliusua vailo tari tonu whaatuatua i le upuma mana le atua e te tauma o tauai ma tātou manu malo ai i nisi e fōlinga mai o ni tau malosi e whao ngā mai e sātani. Tauna i anga le lei sa moa i o tātou whaivalo filima o le nei fo i vai asa wa tātou amateina. Anga le lei le atua i whai ngā malo longa le nei a fiafi tūni manu e fia le lalolangi ua tūlata foi i le tae ao peo le malo tele i Amerika alofa tele atu manu ia le alausu ia i tāpua inga wa le aso ngafua a mātou ia le aso Samoa o toi o tau tāpua inga whamanu ia foi Samoa i ta whae fia le lalolangi pa anga masani a le toi whaola ola le rua i alofa ia o le fita i tunga foi ia o le sunga i le awa o ia taito o le ufea ngai ma le tātou porkalami e iai lava le taritonunga
ele aise mea ma se faiva e faifua ma se afu sina e mau o lo o sila fofonga Jehova o lo taimi fo lo fa arwina i lo fie ia fionga pa ia le tua ai mai se ona yo tatou ta mama tina so i fua matutua wa le to e lava ni maru tapua i ono tulanga ia fianga le tino ma le taua fiafe le so i fua matua e ia le tari tonunga o se vaenga o nei fa soa o lo o pa ia tua ile mamana o le alofa o le tua fa manuia le tua i lau fa fonga se upua la pe la tau fa fonga va tele e matua atu ina fa mangalo le tangata fa tau va au le nei tu la fiafi ia fa manuia fo ile tua mo i matou au kilani msa mona luma so sta fala lang au sa uni fa nga malo longo le nei fiafi la tatou fa i le talo lo matou tamai o ile langi a ona matou langona lo fa ngaina o lau fea ngainga o se nuu a le tau a loa i le vaai le lalolangi aina e to tofi a wao se nuu e ui lave fe momo wai ai fa lo longo lava manga wai mausita i lau fio le taita inga fo i a lau ona mose ua fa manatu mai ai e manu malo lava le fa tau va o le malo se o tangata pe ai ai le paua ma tau tia o lo mana e tau ina taua ma matou manu malo ai i le fili mana ufa na fana ia whaafitai nei mata upu e toi wha manatu mai ai e leo le fita e leo le malosi ai o le nganga o laua fio matou te fasio tia ai sa tani mana au whaamanuia sa moita whae fio le lalolangi whaamanuia fo i paanga masani ale toi whaola ola le rua i alofa whaamanuia fo i lau auna ia teito ma le whaletua ma le nofa alo au auna whaife au lo asu vai ma no pia iai lango ne au aunanga le au auna whaife au ma le whaletua ma le ekalisia whaamanuia lau fio le au uso fo ua matou le mafuta ne neia fiafi ono tua ngoa ma maftiango le tino upo iai lo au lavea nisi o lo fonga mane nea fiafi lo ia le fefe de popole le mautonu nisi fa watu ua o ele ali o le ola au o toi fo i atu i le lalolangi ta mafa mole o tu la fo ina i lato a viene ilu i tau le nea fiafi matou te toi na ngona ina ai ua na o la o fio lava matou te ola manu malo ai i o lo matou te talo lea te talo mo sa moi nisi o si o miani tino oti nisi folo fata otolia ino foanga pio hospice ma no foanga fataritari ta ma ia iai lo a mamana ia iai fo lo mafana fana i tapo inga ainga i lo matu te talo lea fa manuia punonga mai kalesia ia ona tofi fale tua no fo ato e kalesia ai mesio sa moi le loa tu ni manu e fio le lalang tu mau mai ta mai o matu lunga o malava le alofa tu no la o fio le file mo Yesu Kristo ato aita ma male maftanga mafana fana malunga sa ne ye o ile fa vavau e fa vavau lava amen. Se uailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi maoe na e foa imai na e faia mea uma
vivi ia te oe wana e whai au e matautia e ofo te leai. Si ponga mani o le Samoan Assembly of God i New Zealand, pa mai atu aile tātou Paul Klame toi whaolola le ulua i alofa, nei po te pena ina e le sunga le toina, ia toala po wina whapunu, e lama o na whailowo le atoa, mai le au maono nisi o fōwhangaro, pengai fōi le sunga le toina ia piu, Queenie Taala, ia mniso la pingalvenga te tonu, ia mori so fo nava ia so la pingalvenga so fo mria le tonu a to mai e fo la to a val por clame to paolola le roi lofa patala patu ia me alofa yosa ma no lava le mai kisa so le pai pa te tele lava mo lo fanga mo umre pile pa te tele lava mi po nai tu la lo papa o lo Alamba pa ai ki se sol pai mra ai pa tai mo pa nyanga pena po ia foa mai maila marulu atu I o tui le tufunga ia wa wakul ka pese vasore ngare la wal fale sa unio to mono to sa pati Amerika lo patilatu I o tu tufunga maria lo to sa pati I le aso atau mai po I mato ia mes po I ngai po mta po inga ia to nei lewa tolmra birutu te le tu la spulu to tu ale radio Samoa su lima I va toru amo te tonu to lunga I fo I le tau tua le una pata waa I le ne fo yaso muletu pa manoma pa tai mano le tunu pa tai ma puta mai ya mete a mese lo tau talia ina o pata waa I mota malao to no sa pa venga o atunu o mamao pe lama ma puta mai ai a mese lama so se mota ngase mota malao pa tau talia mano le tunu ngase o le tino si le fia le li me uma talo pela na pa mano longa pa yatu pa yane pa ipo mo le mano si tato tiao ngamo I maron pil ngano le ngano fo I nisio ainga pa no o nise pele ma tango mo sel malangan maliu pa masele nganga o le li le pinga venga tofia le tu mau pa unga le li ya te o to so sto vini o tau suina le vai o soifua mo ni nganga mo I maron mano lo fa te le atu ia pa pen fo le uso tulio lato fa salanga me spoto pa pele ia o tinaro pa penan tuli pa salanga so sto ese ia ia file mo le li la ngona le salamo tato fo ia le li pa le ana tato te manu ai na ele matango fia le lange ma wa soifua lofa te le atu mo to tulio to fa salanga ia langa le li o tunu ma maru le tunu a lofa te le atu bala ia no fanga tato fe lo I pe tar sanga molia balu tu saleli so tato munu via po na yalum panau sa na po ele to mau pe to lo va so ia ona maro lo po le to sa ni po le White Sunday le sa pai ia pa mia le I por clame o mala bota pena to ia le penga ven pa ia le tu ia me se foi so se kane sia mole a sa ona mai le nisio vai aso o mo ia ai le spai vai asa ma se ma sa more tu pele tam fai lava ia atu le sa pa pena lava upo per nga tai pale poto to tai sel na tu yama pa mo va tele lo to nga ke siano ma ngalo ila to ona tai to lo to le ona soifua ma ia manuia